Mae'r fwyell wedi disgyn ar uwch gyngred Cymru a'r 12 clwb yn awr wedi gwahanu a'i gosod yn y hanner ucha a'r hanner gwaelod. Y 12 wythnos i nawr bydd y cyfan yn dod i ben gyda llaw. 10 gêm i fynd, 10 gêm i gyrraedd y brig, neu'r gêm ail gyfle, a 10 gêm i osgoi disgyn. A dyna lle ni'n canolbwyntio gynta y clybiau lawr yn y gwaelodion, y Drenewydd yn brwydro i aros yn y gyngrair, yn cwrdd â Llansawel, y newydd ddyfodiad sy'n dechrau dal i tir lawr yn y gwaelodion na. Drenewydd yn erbyn Llansawel yw i ail ran y tymor yn dechrau. Ni'n edrych ymlaen yn fawr at yr wythnosau nesaf. Ni'n sôn am y Drenewydd, un o'r ffyddloniaid gan bod i yn noson fawr o ran rhaglen dyledu y traitors a fyddan nhw'n ffyddlon i'r gyngrair. Maen nhw wedi bod yma o'r dechrau, Malcolm. Nhw a Aberystwyth, a nhw a Aberystwyth yw'r ddau glwb yn y ddau safle gwaelod. Nhw'n gallu achub eu hunain? Wel, maen nhw'n heiddi bod yna ar ôl y hanner cynta'r tymor, ond da ni'n dod i fewn i'r busnes end fan dyna. 10 gêm i fynd, da ni'n ar ochr yn sedda, ac am tro gyntaf rhai blynyddoedd ar y brig yn y Chwech Uchaf ac ar y gwaelodion. Aberystwyth, Drenewydd, oce, gyda fi deimlad am y ddau nhw, erwydd dwi wedi bod efo nhw ar y daith yma am gymaint o flynyddoedd. Ond Aberystwyth, dim siawns. Drenewydd maen nhw wedi bod yn y safle yma o blaen, 3 gwaith o dan Chris a wedi cyrraedd y 7fed safle 2 waith. Felly, profiad yn ystafell newid, Callum McKenzie ni rheolwr i Chris Hughes ar y pryd yn mynd â fo trwy yr amser yna, ac Craig Williams, Shane Sutton a Jason Oswell, oedden nhw ar y daith yma hefyd. Pobl mawr, personoldeb mawr yn y stafell newid yna. Chwaraewyr newydd yn cyrraedd y Drenewydd, yn ei sôn am hynny'n y man ar ôl edrych ar yr hyn sydd i ddod, penwythnos yma, dyma'r gemau chi, un di cael ei gyhirio yn barod, mae'n batrwm yn diwy yn ddiweddar, mae yna storm i fod yn deg Cynarfon y Seintiau Newydd. Felly, yn sgil honna heno, fe all pen y bont godi'r brig, maen nhw'n cael tymor gwych yn dyn nhw'n dyn ar sodle y Seintiau Newydd, a hefyd heno ni'n sôn am Aberystwyth. Wel, maen nhw ar y gwaelod yn cwrdd ar Bari. Digon yn digwydd, tipyn yn gallu newid, fel hyn mae ar y brig, mae mor agos rhwng y ddau ucha yna. Mae'n wych cael gornest go iawn hefyd tu ar brig a lawr yn y gwylodion. Dyna pam i ni yma heno, wrth i chi weld y Drenewydd a Llansawel, Flint lawr na hefyd. Di sôn am 10 gêm i fynd, Malcolm. Drenewydd ddim di ennill mewn 10 yn y gyngor. Wedi colli 9, angen gwirth dos bosib. Wel, Callum McKenzie, dwi'n meddwl, ges i sgwrs efo gyna, dydym yn reit isal i ffordd. Ond dwi dall, dwi'n di cael 1 pwynt y tynnu o. Mae o'n fai i fi bach ar hanner gyntaf tymor efo. Ddoth o fewn sgotro'r sgol yn ymddiswydd o fond cymryd osod. Mae wedi bod yma i 3 blynyddoedd, a wedyn mae'r pwysau a cyfrifoldebau yna fo. Ond, di'r tîm maen nhw wedi tango flawn ni. Dyn nhw ddim wedi perfformio iddo fo, ond drwan ti'n dod i'r twll ma lle ti'n torchi llewis, lle ti'n gorfod o canlyniadau. Golli nhw uno, 5 pwynt o waniad rhwng nhw a Llansawel, a ti'n meddwl chdi dyn nhw'n mynd i gael y gap yna fo 9 gêm i fynd. Felly, mor bwysig, hanfodol bod nhw'n cael rhywbeth o'r gêm. Ie, pan chi'n meddwl am 1 pwynt mewn 10 gêm, mae angen i rhywbeth newid o ran y Drenewydd. Malcolm di sôn am y rheolwr nhw, Callum McKenzie. Mae wedi fod yn siarad gyda Mike Davies. Callum, Newtown start the final third of the season in the relegation places. Is tonight's game a must-not-lose game? Listen, it's a really big game, no hiding from that, but if it's I'm not sure it's a must-not-lose game at this stage. I think for both teams we're looking to start the second phase in a positive manner. Yeah, we'll be looking to do that, and what will be will be. Newtown have made some new signings during the week, including goalkeeper Julian Swartzer. What can we expect from your new recruits? Some positivity. You know, they haven't got the scars of phase 1, which is part of the reason why we look to bring a couple in, aside from the holes we had in the squad from phase 1. Some pace and power, which I think we've been missing, a bit more of a threat. A couple of them bring a little bit of creativity, which again I think we've been missing in phase 1. And Julian will give us a bit of confidence. His distribution is very good, and we're looking forward to trying to utilise that and turn it into a bit of a weapon for us. Newtown have been here before, second from bottom. You were with the club then. You did survive and went on a good run. Can you do it again? Listen, there's no reason why not. I think circumstances around that time were a little bit different. Funny enough, we were talking about that, myself and Craig, in the week. Listen, who knows what will happen in phase 2? You know, you've got it's a strong bottom 6 this year, Connors Quay and Barry Town, who want to go on and cement 7th place. We'll be looking to
Listen, our main aim is to stay up and get out of that relegation zone as quickly as possible, and that's what we're looking to start tonight. Callum McKenzie, diolch yn iawn. Thank you. Thank you very much indeed. Cheers, Thanks, mate. mate. Wrth i'r glaw ddisgyn, dyma i chi rediad diweddar y Drenewydd. Mae'n drychinebus, mwy na lai, Malcolm. Chi'n sôn am colli 9 o'r 10 diwetha, gollon yng Nghwpan Cymru neu Llan Uwchlyn hefyd. Ond mae yna chwaraewyr newydd wedi dod mewn, 3 wedi cyrraedd 2, 1 yng nghanol cae, 2 ymysodwr. Mae'n dach chi 2 gol geidwad yn cynnwys mab Mark Schwarzer, Julian Schwarzer sy'n dechrau yno. Craig Williams wedi dychwelyd. Yw'r rhain yn gallu gwneud gwaniaeth? Wel, hen benna, Craig Williams, 35 oed. Bydach chi'n cwestiynau llai ffitwydd o, ond wedi coesa efo'r egni na. Ti'n cyflymdra na, lle ti'n gwneud newid o hanner llath i fynd yn sydyn. Dwi'n mwyn gwybod sy'n hwnna dal yna gyda fo Shane Sutton, mae o'n 37, neu ffrall round y bol, 1.35, a mae Jason Oswell yn 32. Ond beth dwi'n dweud ydy, mae'n igon o brofiad, ond be mae di ychwanegu efo'r chwaraewyr yma di, cyflymdra'n un peth, cymryd pobl ar. A mwy na hynny i fi ydy cryfdar. Maen nhw'n cael ei bwlio allan o'r gema, gymaint o'r gema tymor hyn. Fedri ddim fforddio wneud hynna rwan. Mae'r chwech isa yma yn gystadleuol. Mwy gystadleuol mae roed i blod o blaen o'r iddo Bari ac Eicon yna. Felly mae'n mynd i fod yn anodd, mae'n rhaid i ddechrau rwla a hyn oedd ella'r buddigoliaeth gyntaf iddo fo gael. Angen mwy o hyder. Oedd o'n ysbrydoli fi yn y sgwrs yna fyna. Mae'n rhaid fod yn heintus fel reolwr. Yn ystafell newid, ti eisiau codi pawb. Ti'n fod, nes i mwldo gael Ni gyd yn wahanol, yn dyn ni, Malcolm. Sôn am chwaraewyr newydd, beth am y rai sydd ddim yn barod, boes fel Aaron Williams, Zeli Ismail hefyd, yw e'n gallu gwneud gwaniaeth? Mae Ismail unwaith eto tymor yma wedi bod yn chwaraewr a hanner. Faint o gyfleoedd mae o wedi greu. 13 dwi'n meddwl, mwy na neb yn y gyngrair, ond blwyddyn yma, mae'n mynd i mewn i ddyn neu tu allan. Felly, droed chwith. Y croesiad yma, fod tu allan i'w droed chwith tro yma. Digon o ddonia, digon o sgilia. Mae'r gallu erioed wedi bod ganddo fo, bod prif sgoriwr Drenewydd efo 8 blwyddyn dwytha hefyd. Dwi'n sgorio llawer, ond mae o'n creu. A mae o'n dewis, dwi'n jyst yn rhaid croesiadau i fewn weithiau, mae o'n dewis y chwaraewyr yn y canol. Dyn nhw ddim di sgorio mewn 26 o goliad, a mae'r dyn yma, Ismail, mae o di creu hanner nhw. Ti'n bod, mae'n lot, dydy, bod mae'n gael hanner y goliad. Zeli Ismail felly'n bwysig dros ben i'r Drenewydd. Ni wedi trafod y tîm cartre beth am yr ymwelwyr, derch ni glywed gan i'r rheolwr nhw, Andy Dyer. Andy, you finished the first part of the season with a flourish with that big win at Aberystwyth, and tonight provides you with an excellent opportunity to build on your point score against a struggling Newtown side. Yeah, we did. We had a good Christmas period, to be fair, and got some good points on the board with some good results and more importantly, some good performances. But, you know, in terms of Newtown struggling, any game here is a tough game. So, you know, we know what our challenge is tonight, and hopefully we can, you know, pick up from where we were at Aberystwyth a couple of weeks ago and go again. And you must be so pleased with the way that your young players have adapted to the challenges of the Cymru Premier. Yeah, listen, I've said from word go, and I was even touching off camera there with Mal earlier on about how well we are, how much we're going to grow into this league this year, and that's exactly what the young boys are doing. It takes a little bit of time to adapt to this, as we all know. It's a huge gulf between this league and the Cymru South, to be perfectly honest with you, but the boys have been brilliant. And the challenges come thick and fast, and Newtown have brought in some new recruits. It's not going to be easy tonight. No, absolutely. As I just touched on now, you know, we've always struggled here. So tonight, you know, we've really got to be at our best, bring our A game, and make sure we're bang on it from where we go. Andy Dyer, diolch yn iawn. Cheers. Rhagolwg Llansawel, Andy Dyer. Dwi'n di llwyddo ennill 2 gêm yn olynol. Gallai hynny newid heno. Yw hwnna'n bwysig achos maen nhw wedi bod yn casglu pwyntiau yn weddol gyson yn ddiweddar. Ie, nebyn pwyd. Dyna di, ti'n mynd i curo y daes ar y brig, Seintiau Newydd, Pen y Bont. Hwna'n ryfeddol yn dweud. Mae'n ryfeddol. Ar ôl y dechrau cychwyn gadw, colli 6 dwi'n meddwl, cyntaf. Wedyn, fel i dod o'n i gyfwyliad cyntaf gathon nhw'n ni, cyn y gêm Pen y Bont, a'r gêm cyntaf tymor, be ddigwyddodd oedd, hei, da ni'n mynd i ddysgu, da ni'n mynd i datblygu ar y ffordd. A dyna be maen nhw wedi gwneud. Union be nath o ddeud i eiria. Ond beth sy'n bwysig ydy, pobl fel Befan yn ganol y cae, fo ac ti'n edrych ar chwaraewr wrth i ochr o Bets, Befan a Bets. Price ti fod yn dda hefyd, yn mewn o Met. Do tad, ond maen nhw wedi cael rhyw, maen nhw wedi gweddiad dechrau ennill gema. Efo chwaraewyr ifanc llawn egni, da ni'n gwybod i system, ond mae o wedi dod i arfer i'r system ar lefel gwahanol. A i fi, maen nhw yn tîm sydd wedi ddatblygu mwy na neb arall
yn y tymor yma i aros i fyny tymor yma. Dyna di uchelgeisio nhw, ond gyda nhw ella fwy o siawns. Mae un tîm yma'n un heno ar ei fyny, mae llall ar ei lawr. Beth am yr ymwysodwyr, cyfuniad diddorol dyn nhw. Dych chi Luke Bowen, profiadol, 5 gol, Caleb Demery, boi ifanc 4 gol, Tom Walters fan hyn, 6 dy fe. A hei, siarad fo Tom gyda'r gêm yn fan hyn, a nes i ddeud, ti'n mynd i sgorio yno, un peth amdano fi, neu gyrraedd y safleoedd i sgorio, meddwl fo. Ond mae Tom, rhwng Tom a Luke Bowen blwyddyn dwytha dros 20 gol. Felly ti'n edrych blwyddyn yma, maen nhw eto yn sgorio dim gymaint, mae lefel uwch, mae Luke Bowen di arfer y lefel yma, ond dwi'n just meddwl, mae Tom Walters yn cael ei hun, mae'n sgorio bob math o goliau. A mae o'n just dysgu am y lefel yma, cofia. Mae wedi cael, mae eisiau profi pwynt bod eigon da. Dwi wrth y modd efo bob un challenge, mae Andy Dyer yn taflu ti dîm, ac nath ni weld yn y gêm yn ebyn Aberystwyth, ydyn nhw'n mynd i gyrraedd 2 gêm nôl yn ôl. Barn mi, maen nhw llawn hyder. Pa mor bwysig yw'r gêm gyntaf yma yn ail ran y tymor? Mae'n teimlo fel bod chi'n gallu gosod eich marc yn syth. Mae'n mor bwysig. Sarth awdurdod, ti'n edrych ar Llansawel yma, 5 pwynt yn glir o Drenewydd os ydyn nhw'n curo me heno. 9 gêm i fynd, ti'n edrych allan o gêm yn sydyn. Mae'n reich di ar Drenewydd flaen. Mae'n rhyw agwedd penderfynol bod chdi'n mynd ymlaen ar rediad da, a mwynhau'n byd arall, ti'n creu momentum sy'n peth anoddau wneud yn Gem Bydd-Droed. Max, diolch yn fawr iawn. Max yn mynd i ymuno yn y pwynt sylwebu gyda Mike Davies. Sylwebaeth i ddod fan hyn felly yn y Drenewydd. English language commentary available. Bryn Thomas and Tommy Morgan waiting for you there. By the way, Mark Jones with us all season, usually some health issues lately. Jonah, we're thinking of you. We're missing you. We're not missing your choice of music, but we are missing you. Here you're up and about. Great news. Newyddion gwych o ran Mark fan yna. Wrth i ni weld y ddau dîm yn camu'r cae. Dewch yn ymuno. A'n tîmau sylwebu felly. O, diolch yn fawr iawn, Dylan. A i ni hefyd nad seinio geiriau y Dylan fan'na wrth ymuno'n dda i Mark Jones am wellhad y buan. Croeso i'r Drenewydd, lle maen nhw'n croesawu Llansawel yn y frwydr i aros yn uwch gyngrau'r Cymru. Llansawel ar ben i digon wedi curo Aberystwyth o 6-1 yn ei gêm ddiwetha. Y Drenewydd wedi bod yn holl-bresennol ers 92-93 yn yr uwch gyngrau. Nhw wedi colli 7 allan o 7 o dan arweiniad Callum McKenzie. Dim ond 2 bwynt sy'n gwahanu'r tîmoedd y Drenewydd yn unfed ar 10, Llansawel yn 9fed. Andy Dyer wedi cyflawni gwrthiau ar Hen Heol. Wedi colli'r 5 gêm gyntaf, ond wedi cael cyfuniad da o'r hen ar ifanc i sicrhau cyfres o ganlyniadau da. Ac o ran y tîmoedd ar gyfer y gêm heno, o ran y Drenewydd, 3 newid o'r tîm gollodd yn yma yn y bum pen y bont. Julian Swartzen dy mewn fel gôl geidwad newydd, Calvin Smith ar ochr chwith o'r amddiffyn, a Rakim Reid yn lle Devon Tory. O ran Llansawel o tasg hawdd i Andy Dyer i enwi'r 11 yn at sicrhau buddigoliaeth gampus yn Aber, Tom Walters a Luke Bowen. 4 gôl iddyn nhw, y prynhawn hwnnw. Ie, Drenewydd, fel da ni gyfarwydd iawn, 4 yn y cem. Eman sa siarp yn ganol o cae na. Wedyn Ismael, o fydd yn trio lledu'r chwarae ar y chwith, mae'n cael y peli mewn i draed, cymryd pobl ar cael y peli mewn i'r carol. William Stolt yn hwyr o tu ôl i Jason Oswald. Mae mor bwysig bod yn cyrraedd y cwrs cosfi ar amser cywir. 4-2, ond fydd Dyer, Rio Dyer, mae o'n chwarae mwy efo rhyw rob a chryd rhwng y chwaraewyr ganol cae ac yr ymosodwyr. Felly, fo fydd yn gweud pethau fe'i gilydd. Walters a Bowen fydd nhw yn trio bygol tu ôl i amddiffyn Drenewydd lot eno efo'r egni sy'n ganddyn nhw. Wel, dyma ni, Mark Schwarzer oedd angen golwr ar y Drenewydd, cwestiwn am hynny. Ac o'n i'n just mynd heibio fo gyna, mae'n glamp o foi. Mae o'i dad o, yn gwylio ei fab, siwr y gynnu fod i gon i ddeud wrthon ni, yn yr amser. A dyma ni, dwi'n meddwl bod nhw well ar lefel yma. I enw fod i Cian Jenkins yn yr amddiffyn na. Mae'n 20 oed, mae'n sgwrdd 3 gôl hen, oedd o ar Academy yn Abertawe. A rwan, mae gennym fi rhyw deimlad, os o'n cael ymlaen fel mae o, bydd Llansawel yn ffeindio'n anodd i gadw fo. Ac ein dyfarnwr heno yw Mr Nick Pratt o Gei Conna. Harry Hendricks ac Ashley Davies ar ochr y ca. A'r Drenewydd sy'n cychwyn y gêm
yn chwarae o'r dde i'r chwith. A mae'n gêm fawr i'r Drenewydd hyn o Malcolm. Gêm fawr i Callum McKenzie. Wel, mae o'n herwydd, dio ennill eto naddo, a mae o angen pwyntiau. A dim ond gyda fi, be mae unrhyw reolwr yn deimlo, mae o dan bwysau. Ti'n bod, herwydd, dydio ddim dechrau mis Rhagfyr, mae'n dechrau mis Tachwedd nad o dechrau dod yn reolwr ar y Drenewydd. Felly, ia, fydd wedi bod trwy y paratoadau yn barod am on. Tafliad hir cynta gan Aaron Williams, helpu'r bêl ymlaen ar ergyd isel gan Oswell yn cael ei harbed gan y gôl geidwad Fuller, ond dechreuad da gan y Robiniaid yn y funud gynta. Ia, tafliad hir yma yn fygythiad iddyn nhw. Sutton just cael y blaen pen iddi, ond y symudiad gan Oswell oedd yn wych i fi. Nath o ddod rownd i ddyn, felly amddiffyn nhw methu farcio fo'r ergyd i fewn ar bedair campus ar ddechrau gem. Ismail at y postyn agosa, peniad allan gan Llansawel. Maen nhw'n mynd i ddod yma, Malcolm, yn llawn hyder. O'n i'n clywed ti'n sôn ar yr ochr gyda Dylan Ebenezer am hyder. Llansawel yn dod mewn i'r gêm hon yn dilyn y fuddugoliaeth na yn erbyn Aberystwyth. Ie, di tyfu fewn i'r Gymraeg maen nhw ar y ffordd, ond maen nhw wedi datblygu gymaint es nes i weld nhw trwy'r gydol hanner cyntaf yna. Bob tro rhywbeth newydd yn mynd ymlaen, bob tro ti'n gweld rhyw gam yn ei datblygu nhw fo'i hyder nhw. Peniad ymlaen, ond Rakim Reid, chwaraewr newydd sydd wedi cael ei ddal yn cam sefyll. A mae fel petai Andy Dyer wedi dod o hyd i'r cyfuniad eiraidd yna o'r hen a'r ifanc, Walters, Bowen, Bevan falle a Gammond yn y cefn, ac yna llenwi'r tîm gyda chwaraewyr rhwng 20 a 25 o'r. Siarad o gyrgau, mae oedd y bacen bach yn ôl oherwydd. Ti'n gwybod, fi'n cofio Port Talbot yn 2016 lle nath oedd fi, na fo, digon ar yr uwch Gymraeg yng Nghymru, meddwl fo. Mae'n ôl blwyddyn, dydi, Rhagfyr dwytha, felly 13 o fisoedd a sbio lle maen nhw. Maen nhw'n datblygu yn yw'r Gymraeg Cymru, a mae'r chwaraewyr yn meddwl y byd iddo fo ac isio chwarae i'r steil yma. Y Drenewydd yn bwydo Rakim Reid gynt o Hednesford Town. Chwarae Pêl-drod yng nghanolbarth Lloegr. Calvin Smith. A'r tafliad lawr yr ochr, chwilio am Oswell. Oswell i'r llawr. Mae'n drosedd. Hynny gan Nelson Sanca sydd ar fenthyg o Gas Newydd. Ia, ifanc di Sanca. Sym rai fo fynd mewn brwydr yma mam. Oswell yn 32 oed dyddi yma mewn brofiad yn efo, lle mae'n gwybod na i jyst cudiad y bel am dipyn. Sanca trio ennill bel fedrith o ddim. So fi'n jyst gadael cael ei gyffyrddiau gyntaf, a wedyn darllen lle mae'r gyffyrddiau gyntaf yna mynd, a wedyn dwy'n y bel. Felly jyst elfen bach o ddysgu i Sanca fan'na. Dwi yn meddwl sy'n Drenewydd yn cael y gôl gyntaf heno, bydde fe'n traws newid efallai hyd yn oed eu tymor nhw. Yr arwydd gan Ismail. Reit ar draws y cwt bach ac chydig dros y bar. Rakim Reid, y chwaraewr newydd. Gret rediad. Y cicrydd nhw'n da, digon o bwer, cywydau, bydd yn mynd am o bosib bella unrhyw fath o amseriad ar yr hediad a ymroi mi nath o Reid yn dod i fewn. Ti'n gwybod be, mae'n cyrraedd ni gyntaf, mae'n cael gormod arni. Mae'n gwybod. Ond dechreuad positif, Malcolm, gan y Robiniaid, gan y Drenewydd, oedd eisiau fe, oedd yr reolwr wedi cloi y tîm mewn yn yr ystafell baratoi yna am ryw awr cyn y gêm yn amlinellu'r cynlluniau. Ond dyma'r Llansawel yn dod i ymosodiad cynta. Walters, reit ar draws! Ti'n bel. Am bêl ar draws y cwt Cosby. A Rio Dyer oedd ar y postyn pella. Ond dwi'n just gofyn y cwestiwn y dwi de. Amser Rio di medru just taflu hyn ar un llawr. Llithro. Mae'n gwybod am tromol just, un o gorchol. Pêl hir o'r cefn. Wedyn, bawnsio lle mae'n ddiffynwyr. A mae'n so gry corfforol di Walters o fyna. A sfi'r bas. Mae'n codi ben cyn neud y bas yna. Mae'n gweld rhediad Rio Dyer yn dod i fewn i a postyn pella. A fysa Rio di medru llithro i fewn a sei un gol i dim i'w dim o. Mae yn ddiddorol i weld y partneriaethau sydd ar y ca yn ymosodol heno, gyda Williams ac Oswell, a 12 gôl rhyngddyn nhw yn erbyn Walters
sydd ar y bêl a Bowen, 11 iddyn nhw. Schwarzer yn galw. Ie, da ni gwybod o fama yn Rhagolwg. Yr amheuaeth, no, cymryd yr amheuaeth o'r awyr. Dyna mae unrhyw golwr y fod i wneud. Craig Williams am benio i nôl am eiliad. O na, nath o glwad y galwad. Amheuaeth o'r awyr, goalkeepers. A wedyn mae o'n gadael i fynd iddo fo. 25 oed yw Julian Schwarzer. 3 chap i'r Pilipinas, y Philippines i ti. Ie, dyna trwy bam, dwi'n fel. 5 munud i chwarae. Drenewydd, dim Llansawel, dim gêm enfawr yn y ras i aros yn uwch gyngrau'r Cymru. 2 bwynt yn gwahanu'r tîmoedd. 2 safle hefyd. 11 ar 10 y Drenewydd yn erbyn 9 Llansawel. A'r bas ymlaen yn chwilio i ryddhau Jason Oswell, a mae'n rhy bell a drodd i'r gôl-geidwad Will Fuller. Fuller wedi bod yn chwarae bêl drod tu allan i Gymru gyda Merthyr a Caerfaddon cyn ymuno a Llansawel. A maen nhw wedi gwella ers i Fuller ymuno. Rhys Wilson sydd ar y fain cynno, fe wnaeth ei chwarae rhyw 7 o gemau cyn i Fuller gyrraedd. Cefnogwyr Llansawel wedi wneud y daith hir. Maen nhw'n lliwgar iawn ar y goedlen y parc yn y gêm ola, Malcolm, i ti gael dweud, o thema ABBA gyda nhw, a pob un o'r caneuon wedi cysylltu ar tîm PêL-DROED Llansawel ac ABBA. Nes ti dda i gofio hynna rwan, do. Mae'n ddeud y gwir, o'n i bod bod chdi'n mynd i dechrau canu fi am eiliad, ond hei, maen nhw ma'n barti. Wedi gwrdd o sŵn ganddyn nhw, fel ti'n deud. Ti wedi pigo'r chwaraewr yma allan i ni'n barod, Cian Jenkins. Mae wedi gwneud cymaint o wahaniaeth iddyn nhw ers ymuno o Abertawe. Sanca dan bwysau, mae'n cyrraedd y bêl a mae'n gwneud yn dda. 3 ymddangosiad i dîm cynta Casnewydd, Nelson Sanca. Dyna tymor hwma, dwi'n meddwl mae gi. 19 oed, mae'n edrych reit gyffyrddus dydi. Gorfforol cry y mogyn 19 oed. Dyma'r capten Alex Gammond mor falch o berfformiad y tîm yn hanner cynta'r tymor. Oeddech chdi'n deud, oeddech chi yn Aberystwyth pan oedd yn sgorio'r 6 gol yma. Oedden nhw mor dda hynny tra oedd Aberystwyth yn anobeithiol. O cyfuniad o'r ddau bydden ni'n gweud yn wedi tuag at y ddiwedd, achos y 2 gol ola, y 5 a'r 6 oedd Aberystwyth ar un pengliniau, un o'n nhw'n gico'r smotyn. Ond y llall, mae rhaid i fe, os nad wedi gweld 6 gol Llansawel yn Aberystwyth, mae rhaid i weld hwnna. Bydden ni wrth y modd yn gweld i'r rhesyfer gol y mis, oherwydd o'n nhw'n mynd o un pen y ca i'r llall. Aberystwyth ddim yn cyffwrdd y bêl, a Jasper Payne yn gorffen yn gampus. Cycrydd i Llansawel, 8 munud ar y cloc. Dwi'n just edrych o iawn, bendant o ddyn drosedd, oherwydd Shane Sutton just i byd bach rydyn ar Walters, ond mae Walters yn gorfforol cryn dda yn cudiad y bel yma. Ryan Bevan, dros y cicio gosod, mewn i'r Cosby, camgymeriad gan Drenewydd, a'r ergyd ymhell dros y bar gan Rio Dyer. Mae'n ffeindio hyn mewn bylcha bach dydi. Dwi'n licio fo oherwydd mae o'n jyst yn synwyro lle mae'r bel mynd i bwnsio. Gada i pyd bach o lwc yma'n hyn, ond jyst eisiau canolbwyntio ar y ffordd mewn y penderfyniad na beth dwi'n neud efo i wedyn. Ydw i yn medru pasio honna. Dwi'n eisiau mynd am bwer, dwi'n reit ar llinell y cwrs Cosby, felly fydda i pasio i efo ti mewn i'n roed eitha cyrmanu i fewn i gornel. A tad a'r mab, Andy Dyer yn reolwr wrth gwrs. Rio Dyer wedi symud nôl o Hwlffordd i ymuno a Llansawel. A nawr mae gyda ni tad a mab yng Nghegidfa, jyst lan yr ewl o fan hyn. Gavin Allen yn arwyddo i fab Cameron o Benryn Coch yr wythnos hon. Sanca i Llansawel yn taflu'r bêl yn hir i'r cylch canol. Neis gweld Cameron. Symud i fanna, dwi'n gwybod faint o ddweud, wneud o wneud o dan y rheolaeth Gavin yna, ond yn sicr mae'n berthynas special wrth gwrs, mab a tad, ond mae'n heiddi a mae'n igon da i chwarae'r lefel yna a gwell. I ddweud y gwir, mae Cameron Allen wrth gwrs wedi chwarae yn uwch gyngrau'r Cymru gydag Aberystwyth, cofio sgorio i gol gyntaf yn erbyn Cei Conna. Ond
bydd fe'n braf i weld e'n defnyddio y symudiad yma fel cam yn ôl i uwch gyngrair Cymru, achos yn sicr mae ganddo fe gallu. Sa fwn wastraff o potensial. Ti'n gwybod, gobeithio bod gen i wedi disgyn a gan i weld. Cic rydd i'r Drenewydd, Williams yn disgwyl amdani. Calvin Smith ar ei drod chwith mewn yn lle Callum Roberts hyn yma. Pwysau ar Gamond. Sutton yn camu mewn, ond hwnna'n ry uchel i Rakim Reid. Yn ddiddorol yn dweud bod cymaint o chwaraewyr wedi cyrraedd y Drenewydd yn ystod yr wythnos. Mae 2 arall ar y fainc gyda ni, Malcolm, gan gynnwys Sean Martin sydd wedi symud o Bedworth United, Wahib Tara o Matlock Town. Dwi'n meddwl Mark Schwarzer ydi hwnna. Tad y golwr, yr hen Mark Schwarzer, y golwr, chwarae Fulham, a wel, unrhyw 8 neu 9 o chwarae o dim eraill yn y Premiership. Ie, 500 o gemau yn uwch gyngrair Lloegr dros 100 o gapiau i Awstralia. Bas yn ôl at y mab. Schwarzer, mae hwn yn datblygu'n thema, yn dweud, rhwng y Dyers a'r Allens a'r Schwarzers. Gwaith da i ddod o hyd i Calvin Smith gan Evans. Smith yn edrych i giro i ddyn, mae'n groesiad da ar peniad. Ond mae yna gam sefyll yn y canol, ond gwaith da gan Calvin Smith, y cefnwr chwith, i giro i ddyn a croesi'n beryglus. Ie, mi nath o. Unwaith sy'n mewn safle fel hyn, ti'n gorfod cymryd y ddyn ar rwan ta, os end product ar ei ddiwedd, oes, Jason Oswald, tynnu wrth i ddyn, golwr yn safle nunlla fel dwi'n galw fo, no man's land. So, di medru codi'r bel na dros i ben o ne penio i lawr. Just yn cael methu mesu'r hediad y bel yn dod ar draws gan Smith, ond Smith yn neud y dda. Sanka, dan bwysau, oddi wrth Rakim Reid. A mae'r penderfyniad gan Nick Pratt yn mynd o blaid yr ymwelwyr. Ie, dwi'n just teimlo mae Drenewydd yn gorfforol cryfach ar y funud. Oce, mae hwnna'n drosedd wrth gwrs, Reid yn gwrthio i ddyn. Ond Llansawel ddim wedi cael ei troed i fewn. Dyn nhw'n wedi ymystyn y cae yn ganol y cae. Eto i fi efo, ti'n edrych ar Bates, Bevan, dyn nhw'n wedi cael y bel i fewn llawer, maen nhw'n wedi fod yn cwffio amdan yr ail bel fwy. Maen nhw'n well chwaraewyr na hynny. Fuller yn mynd yn hir. Y gwynt sydd wedi effeithio y mwyafrif o Gymru heddiw. Ddim yn effeithio ni yn y canolbarth, gymryd ni yn y cysgod. Felly ar y mode, bron yn bod yn berffaith am PêL-DROED. Mae'n rhywfaint o law man yn syrthio. Llithrig neis. A'r bel yn mynd i fod yn tasgu ar hyd yr wymen. Mae'n noson hyfryd i chwarae PêL-DROED, Max. Yndi tad, a mae'n noson, mae'n rhaid i gael y cyffyrddiau cyntaf am berffaith. Cos mae'n mynd i dod atach chdi'n sydyn, bydd chdi pyntio'r peli mae fewn. Gret o noson. Un peth nath taro fi wrth gyfweld y ddau reolwr yn gynharach, oedd Andy Dyer mor positif. Callum McKenzie, falle bach mwy mewnblyg, bydde ti'n cytuno? Ynddo, nes i rand o'r ddau bit, ond ti dall i radda oherwydd dylai fod i ddechrau rediad, dylai fod i cyrraedd o'n gyntaf. Ond ia'n sicr, fel rheolwr, ti angen ysbrydoli, ti angen bod yn heintus, ti angen bod yn gymeriad cry ac un doniol ar y degau hefyd i gael fy hwyl yn y safell newid na. Hwna'n... Dwi'n meddwl gael nhw'n tafliad yn diwedd, ond Drenewydd yn rhy hawdd yn amddiffyn yna. Mi dyla Llansawel wedi cymryd mantais gwell o'r symudiad yna. Nath Sanka yn dda, ynddo fe, i fwydo Ryan George. George yn methu cymryd mantais o'r sefyllfa i groesi. Dyna falle ydy'r arf bwysica sydd gyda nhw o ran Llansawel, ydy'r gallu i groesi yn gywir rhwng Ryan George, Cian Jenkins, a wedyn mae gyda chi Rio Dyer ar y dde, Corey Herford ar y chwys. Ddim wedi gweld Herford ar y bel eto, ond gath ei gêm wych yn y gêm diwetha erbyn Aberystwyth, mae'n rhaid dweud. Chwaraewr llawn talent hefyd, yna wedi chwarae Cymru dim ymweld o dan 18 neu 17, 19 neu wedi gwneud y dda iawn. A wedyn 20 oed, Iowan felly mae'n icon o amser iddo fo. Sharp yn methu clirio.
Felly y perygl dal yno. Dyer yn gweu y pêl-droed. Y bêl ymlaen i chwilio am Drenewydd. Mae Reid yn gryf yn chwarae teg i Sanca, y gŵr ifanc. Yn dal i dir yn dda. Dan bwysau fanna gan y gŵr newydd Reid. Ie, mae'n mynd i fod yn gystadleuo rhwng y ddau, dydy. Reid yn trio dod yn fyr a wedyn just troi'n sydyn i mi lawr o sianel, felly mae'n gofyn cwestiynau gwahanol wrth o'r dyn ifanc yma. Ond mae Sanca'n neud yn dda. Gwers da i dyn yma, i just dysgu, os o'n mynd yn fyr, illa bod eisiau mynd yn hir. So, gêm bach seicolegol rhwng fo a Reid. Dechrau da. Dau chwaraewr sydd ar fenthyg o'r clybiau proffesiynol. Nathan Wood yw un, wrth gwrs, mae fe erbyn hyn wedi cael llawdriniaeth ar ei bigwr yn dilyn yr anaf yna. A Sanca yw'r llall. Neb o Gaerdydd nac Abertawe na Wrecsam. Drenu dwi'n meddwl, ond beth i ni'n gweld yw chwaraewyr yn cael ei ryddhau gan y clybiau proffesiynol, efallai yn ymuno â tîmau o uwch gyngrair Cymru. Pam? Dwi wedi bod trwy gofyn y cwestiwn yna, erwydd. Dos Prydain, dim jyst trwy Gymru dwi'n sôn, am dros Prydain 300 o chwaraewyr yn cael ei ryddhau i'r haf dwytha. A na i chdi ddeud, mae illa faint 10% o Gymru yn cael ei ryddhau gan Abertawe, Casnewydd, Wrecsam, Gaerdydd. Lle maen nhw'n mynd? Pam dyn nhw ddim yn dod nôl i lawr i'r gyngred yma, profi pwynt, torchi llewis, a wedyn neidio nôl i fyny'r gyngred. Wel, dyma seren y Drenewydd mewn tymor digon siomedig, Zeli Ismail. Dwi'n ar y bel tro yno. 13 o assists gan hwn, ond 12 ohonyn nhw wedi dod cyn diwedd Hydref. Felly, chi'n gallu gweld hwnna yn cyd-fynd gyda'r canlyniadau gwael mae Drenewydd wedi cael. Ie, dwi'n digoliaeth mis Hydref, dwi'n meddwl, Mike. Ti'n iawn. Dyma Reid i'r llawr, dim trosedd, meddai Mr Pratt. Dyma Ryan George yn ymestyn i gam. George mewn i'r cwrt Cosby. Perygl fan hyn, y croesiad a'r peniad yn un sal. O, mae'n nôl gan Llansawel, cyfle arall i Rio Dyer. Y peniad yn reiddiol gan Bowen. Ond am gyfle i Llansawel i fynd ar y blaen. Popeth yn deillio o benderfyniad Nick Pratt. Oswell yn croesi, peniad lawr a'r gol wedi dod ac Aaron Williams sydd â hi. Wel. Y gêm yn llifo o un pen y cae, llall cyfleoedd da i Llansawel ac yna y croesiad gan Oswell a'r peniad lawr ac i gefn y rhwyd gan Aaron Williams, y brif sgoriwr, 8fed gol y tymor iddo fe. Wel, disgyn i gysgu nath o Rio Dyer un cyfle un ochr, wedyn y dyn yma. Oswell, mi nath o cael ei ddal rhwng dau am ddiffynwr, wedyn rhedag y Sianeli, y croesiad yn berffaith. Wel, faint o weithiau da ni'n gweld hyn gan Jordan Williams, just yn tynnu o ddiwrth i ddyn, neu Aaron Williams, sorry, tynnu wrth i ddyn, a wedyn y peniad ar draws y golwr yn ôl lle mae'n dod, o maen nhw'n deud. A mae'r golwr ddim efo siawns o gwbl, fydd hwn wrth i fod. Callum McKenzie, chi'n gallu gweld yr ymateb positif ar y fainc. Ie, Aaron Williams. Mae'n just gael cadw i ben, i lygad arni, a neis siwr yn cael y cysylltiad, ond mae golwr yn symud efo'r bel, felly penio i nôl lle mae'n dod o, wedyn, dydy'r golwr ddim yn medru newid balans i draed, symud i draed a ddasu gon sydyn i wneud yr arbediad. Oswell yn gwneud yn gampus lawr y chwith, ond i'n meddwl galle'r amddiffynwr wedi gwneud mwy i atal y croesiad na, ond oedd e'n berffaith i dalgen y gŵr yma Aaron Williams, sydd wedi bod yn brif sgoriwr am y 3 tymor diwetha yma ar Barclatham. Ia, Gammond ac Jenkins yn sefyll yn stond yn gael yn amddiffyn, ac oedd Oswell rhwngdyn nhw. Felly oedd y bel lawr y sianel, oedd o mewn safle campus i giro'r ras, felly nath o'n neud y reidiad tu ôl i Gammond lle, oedd o'n methu wedi dal i fyny fo, a wedyn un cyfrifiad allan ei draed y dyn yma a'r croesiad yn un campus.
Wel, dyn hapus erbyn hyn. Y sgwrs na o ryw awr o hyd cyn y gêm gyda'r garfan yn yr ystafell baratoi yn dwy'n ffrwyth. A fe wedes i bydde'r gôl gyntaf yn bwysig, Malcolm, i'r tîm cartre. Wel, mae bob tro yn bwysig yndi, ond mwy i Drenewydd heno erwydd yr ediad maen nhw ar. Oedden nhw wedi dechrau, dwi'n meddwl, bod nhw ddim yn credu bod yna buddigoliaeth arall rownd y gornel. Ergyd o bellter, chydig heibio'r postyn. Gath shots yr Bevan oedd ar ergyd, a nath y gôl geidwad cael cyffyrddiad neu gwiro nath i. Wel, nath i fownsio reit o'r ddau nhw, ac oedd hi mynd syth i'r gornel, gan i weld, wel, dwi'n siŵr. Dwi ddim yn siŵr gan i weld o'r ongl yma, illa, ond, oce, na, ceidod wrth yr amddiffynwr nath i gwiriad bach sydyn. Mae Bevan wastad yn cael ei hunan yn y safleoedd yna, chydig tu allan i'r cwrt cosbi. Dyma Herford yn disgwyl am y croesiad. Cian Jenkins i gymryd i Herford ar y postyn agosa. Mewn â hi. Pwysau ar Swartzer. Ond mae'n cael rhywbeth arni. A mae'r gecrydd yn mynd o blaid Julian Swartzer. Mae'n mynd o wedi unwaith eto, so dwi'n meindio, mae'n gwneud y penderfyniad i ddod amdani, oce? Felly mae'r amheuaeth efo fo'r ar amddiffynwyr yn glir. Dwi'n dod i nôl i, dydy o ddim yn pwnio'n glir iawn, dyna'r broblem. A dyma Ismael heibio i ddyn yn gyffwrddus, 3 yn disgwyl croesiad at y postyn pella, Oswell! A Oswell yn dyblu mantais y Drenewydd. Yr ymateb ar y fainc. Croesiad Ismael o'r dde, dim gobeith i Fuller yn y gôl. A Oswell yn penio lawr ac i gefn y rhwyd. Drenewydd 2, Llansawel dim, ychydig dros 20 munud i chwarae. Gwych gan Ismael, lawr o dde yma. Wedyn, mae o'n dewis i ddyn. Mae'n gwneud o gymaint o weithiau tymor yma. Lle, edrych ys mewn codi ben, mae'n gwneud gyda amser yma hyn. Wan na fo, mae'n cael 2 cibolwg wedyn. Mae'n rhoi hon ar blat. Oswell, ia, oce, ti'n disgwyl fod yn wrth i ddyn i'r postyn bella, ond wedyn mae gynnu ddipyn i wneud i orffan ni. Penio nôl lle mae'n dod o, ond penio i lawr lle mae'n dod o. Creu y gyntaf. Wedi sgorio'r ailyn, Oswell yn wych, Ismael am Bell i'r gol yna. Wel, rwystredigaeth i'r gŵr yma, Andy Dyer i dîm E gafodd y cyfle cynta yna, ond y Drenewydd 2, Llansawel dim. A fe sonio ni am y bartneriaethau yn yr ymosod, ac Oswell a Williams sydd wedi taro gynta yma ar Barclays. Di arfer chwarae ar lefel yma. Bates yn ei thynnu ddyn ôl. Bowen yn chwilio am ychydig o gyfle, ond drychwch pwy sy'n na. Ismael, Zeli Ismael. Cyfraniad arall at gôl arall. Yn uwch gyngrau'r Cymru. Chwaraewr y tymor byddwn ni'n dweud i'r Robiniaid hyd yma. I'w cwestiwn na. Ti'n gwybod, ffordd mae o'n dewis i ddyn neu pico allan i ddyn dyle fi ddeud. Nath o eto. Amddiffyn Llansawel, mae rhaid i ddeud yn bregus iawn dydi efo crwysiadau mae'n dod i mewn. Y 2 ymosodwr ar dan, ar y Williams a Jason Oswell. Mae'r 2 dîm wedi cyfarfod dwywaith yn barod wrth gwrs yn hanner cynta'r tymor buddigoliaeth i'r Drenewydd yma o gôl i ddim. Ac yna Llansawel yn ennill o 2-1 ar Hen Heol. Aaron Williams yn sgorio yn y 2 gêm, felly mae wedi sgorio nawr am y 3ydd gêm yn olynol. A drychwch beth mae wedi wneud i'r tabl gyda Drenewydd nawr yn disodli Llansawel yn y 9fed safle. A nhw nawr sydd wedi mynd uwch ben y tîm o'r de. Mick Pratt yn disgwyl mantais, ond dim i'w gael, felly cicrydd fyddi. Y cicrydd yn erbyn Zeli Ismael. Ie, beth pwysig gwan ydy bod nhw'n jyst aros yn y gen, de. Dwi'n gwybod mae nhw 2 gol ar ei hôl i. Ia, mae jyst i'w dacl bach. Ond Nick Pratt yn gweld bod ti yn stopio o ymosod a illa gael ergyd ar y gol. Felly, cicrydd, safle pwysig a peryglus.
Dwy gol yma ar Barclaetham, Met Caerdydd dim, Pen-y-bont dim, Aber dim, y Bari dim, gêm Aber yn dechrau 8 o'r gloch, cic rydd fan hyn i Llansawel, cyfle i ddod nôl mewn i'r gêm. Y croesiad at y postyn pella, Aaron Williams yn helpu'r bêl ymlaen ac yn ildio cic gornel. Ia, dim chwaraewr Llansawel yn dod i fewn ar y postyn pella yna. Ti'n edrych ar y bêl i mewn, o ddim yn bêl sal. Wedi chwipio mewn. Neb yna. Dyma Cian Jenkins, tro hwn yn mynd yn fyr. Croesiad gan Herford at Jenkins, ond peniad pwysig allan gan amddiffyn y Drenewydd ar y blaen o 2-0. Ia, mae'n un o hynna, fel chwaraewr ar y cae i Llansawel, mae'n mynd i ongen mewn. A jyst neud siŵr bod chi ddim yn ildio eto, a wedyn jyst coethio cael i'w gyfla i ddod y dîm yn ôl i fewn i'r gêm. Yn enwedig, Bowen ddim wedi dal yn byd i fyny, diolch di ennill bydd yn yr awyr ar fyny, da ni'n gwybod. Dydy'r coesau ddim gynnu fo, dim mwy redag o Sianeli, felly mae'r rhaid chdi gynnu grwpaeth i'r tîm, a mae'r dyn yma'n gwybod, mae'n efo godi'w chwaraewyr. Byddech chi'n mynd dweud bod i dîmau ar y blaen o 2-0, ond tu fewn dwi'n siŵr bod e wrth i fodd tan bod y dyn blin i'w Andy Dyer ar hyn o bryd. Sharp yn ennill y bêl yn ôl yng nghanol ca. Beth mae'r Drenewydd wedi gwneud yn debyg iawn i Llansawel i roi cyfle i'r to ifanc y tymor hwn. Oliver Sharp, Calvin Smith, Josh Locke yma ar fenthyg yn ogystal, ond dyma Sharp yn ceisio bwydo Ismael, pwysau ar Jenkins, ond dyna chi ffordd i ddelio gyda pêl anodd Cian Jenkins ac ar ei drod chwith yn cweit mor gywir, a'r bêl ymlaen i ddwylo diogel Will Fuller. 7 munud ar 20 di chwarae, Drenewydd 2, Llansawel dim. Holl uchafbwyntiau'r penwythnos nos lun am 10 ac eto nos Fawrth am hanner awr wedi 6. Un gêm wedi gohirio. Caernarfon ar Seintiau Newydd. A tan ysgrifiwch i YouTube mwyn cael yr uchafbwyntiau'n sydyn. Cycrydd arall yn mynd o blaid y Drenewydd. A'i hanner nhw mae wedi bod yn siŵr bod tipyn wedi cael ei ddweud yn yr ystafell baratoi heno. A maen nhw wedi bod mas ar dan a maen nhw wedi cael ei heiddiant o'r croesiadau. Sutton yn codi, dim trosedd, chwarae mynd yn ifl... O, mae yna drosedd yn y diwedd. Ia, yn sydyn hefyd, mae ti sôn am y siarad ma sydd wedi mynd ymlaen gyda gêm. Mae'r siarad... Dyna bod tro'n gweithio na di. Mae'n eich di gario'r siarad na allan ar y cae. Ac yn sicr, gath rhyw ddwrn bach, neu jyst rhyw restio ar ei ben o. Luke Bowen wedi ein arfer. Luke Bowen, mor brofiadol, 36 mlwydd oed erbyn hyn. Profiad yn yr uwch gyngred gyda Port Talbot a Chaerfyrddin, wedi sgorio goliau cofiadwy. Bevan i drod yn uchel. Dyma Raheem Reid yn bwydo Evans. Eto mae Oswell a Williams yn y canol. Y bêl ar draws eto'n beryglus ac am ddiffyn Llansawel yn gweld hi'n anodd i ddelio gyda hi. Bob tro mae'r bêl yna mewn i'r cwrt Cosby, Malcolm. Mae yna banic. Mae yna, ac hefyd pan mae'r bêl yn cael ei clirio, a dda yn y sefyllfa yna rwan oedd Rio Dyer ddim efo'r cyffyrddiau cyntaf i ddal y bêl. Mae'n rhaid i gadw'r meddiant unwaith mae'r bêl yn cael ei clirio, neu mae'n dod yn ôl at chdi sydd fel. Mae Drenewydd ar Garlam, 2 gol i fyny, cyffona nhw i fyny. A mae'n ddiddorol efallai y chwaraewr sy'n chwarae Llansawel hyn o'n i wedi enwi lleia yw Corey Herford. Yr asgellwr chwith, dyn nhw wedi gweld heno. O'n i'n anghofwyr gyda pryd sydd wedi chwarae Gymru o dan 18 ac dan 11 Abertawe o'n i sôn. Mae wedi bod yn Abertawe. Am ryw 2 flynedd. Smith, pas dda.
at Smith. O, canlyniadau gan Calvin Smith yn gyflwyno'r bêl i Hereford. Nawr, dy beth allai wneud, mae'n ei amgylchynu a chwaraewyr. Mae'n mynd i'r llawr, mae'n gigrydd am y cwrt Cosby. A mae'n gerdyn melyn. A hynny i Ismael. Mae Craig Williams yn pledio nad oedd yna drosedd, ond wrth i fi ddweud bod Hereford heb gyffwrdd ar bêl, dyma fe ar rediad a dyma fe'n cael effaith. Ia, mae o'n mynd trwy calon yr amddiffyn dydi i... Mae'n neb sy'n daclo fo, oherwydd mae o'n y cwrs Cosby bron. Ydy drosedd. Ti'n gwybod fe, dwi'n meddwl mae yna lawer o gysylltiad yna. Ond anyway, beth bynnag mae'n neud, mae'n twyllo i gael ei, neu mae'n chwarae clefar ganddo fo i wadd y dacl i mewn. 4 crys coch, ond y fo ni canol o, symud y bel o un ochr i llall. Come on then, neb sy'n daclo fo. Mae'n mynd lawr, a rwan am gyfla. Mae'n rhaid nhw'n gwybod mantais. 5 yn y wal amddiffynol, Gammond, Cian Jenkins a Corey Hereford o gwmpas y bêl, y capten yn pwyso am mesur yr opsiynau. Pasio'r bel, dim pwer. Ni angen pwer yma, pasioi. Gammond, sydd mewn i'r wal, siomedig gan y capten. Wnaeth fe basio fe Malcolm sydd mewn i'r wal. Ia, nes i anghofio gorffan pasio i'r gol o ddod. Pasio i'r wal. Chydig dros hanner awr wedi chwarae. A Robiniaid yn ail tanio i tymor nhw gyda'r perfformiad yma. Ond dyma Dyer yn bwydo Bowen ar draws. Y gwaith da yn yr amddiffyn eto i glirio dros yr ystlys. Ia, ti sôn am ail danio i tymor nhw. Dwi'n meddwl bod nhw wedi cychwyn i ddeg gwir. Nad o'n 3 reolwr mewn blwyddyn, lle mae'n 7 bod nhw wedi cael ys 1992 pan oedd y Gymraeg mae'n cael ei gychwyn. Mae rhaid ti weid hefyd, mae McKenzie wedi bod gyda'r clwb am dros 10 yn ystod teyrnasiad Chris Hughes. Dim cwestiwn. Reolwr, ynddo fe? O, hei, mae wedi bod yn ffyddlon am ein heiddi gyfle yma. Oedd yn rhedeg yr Academy os licio. Cyn iddo fo cael ei reoli, neu cyhoeddi fel reolwr tîm cyntaf. Di dysgu lot gan Chris Hughes, dwi'n siŵr, a oedd o'n gorfod wneud y newidiadau mae i gael rhyw fath o egni newydd i fewn, ac i fyny rwan. Di gem yma'n drosod, na ddweud yna ddech chi, ond mae'n 2 gol i ddim, i'w dim o. A mae o'n gwybod hynny, dydy ond ddim drosod. A fy sonio ni yn dod fe mas cyn y gêm am y ffaith bod y Drenewydd wedi bod yma o'r blaen yn y safle ail o'r gwylod. Oedd e yma pan oedd hwnna'n digwydd nôl yn 2016-17 ffyra, a dythyn nhw drwodd. Do, nath nhw gyrraedd y seithfad safle, 3 gwaith maen nhw wedi bod, de. Mae Llansawel yn croesi'n beryglus, Schwarzer yn aros ar ei linell. A Ismael camgymeriad ganddo fe. Hereford, gosod y bêl nôl. A'r bêl yn tasgu allan gan Bevan. Eto fe oedd yno ymyl y cwrt Cosby i dderbyn y cyfle. Ia, ond Hereford ddim yn rhoi fyny na ddo. Ar yr hediad, ti'n edrych ar Hereford yn fan hyn, mae'n neud y dda. Rwan ta, mae'n trio cael yr ergyd fewn i hun wrth stopio'r bêl, troi, a wedyn trio eto, newid cyflymdra, pêl yn dod. Ia, mae'n ei bawnsio i byn bach yna neu i Bevan, ond dwi'n dal i feddwl, so mae'n cael ei ben drosti a bod mwy positif, just i peidio reid slaes i ni, efo'r mwyaf pwer ti medru reid o'r dy gorff. Na, just fatha yn smooth o fatha ergyd, just yn smooth, tarau'n glin yn lan, dwi'n feddwl, ac yn glir. 2 gyffyrddiad i Hereford a yn creu 2 gyfle hefyd i'w dîm. Camgymeriad gan Sanka. Rakim Reid yw hwn, a Reid yn ennill cic gornel, a mae wedi cael hanner effeithiol. Y gŵr sydd wedi ymuno o Hednesford Town. Do, ta, mae wedi. Mae wedi redeg y Sianeli. Mae wedi tynnu yr amddiffyn o gwmpas, a rwy'n mynd 3 amddiffynwr, ond maen nhw wedi bod ddim yn cadw i safle, ddim yn pasio i chwaraewyr ymlaen, maen nhw wedi gwrdd aros o feidynio yna, amser hynny. Mae Aaron Williams wedi dod i fewn yna, mae Jason Oswell wedi dod i fewn yna, ond mae Reid wedi cymryd y cyfrifoldeb. Diddorol Calvin Smith sydd i grimanu hon mewn ar ei drod chwith. Bydd Oswell yn disgwyl wedi taro yn barod. Ryan
George yn derbyn y bryd o Dafod gan Mr Nick Pratt. Mae Smith yn dod ar croesiad, mae'n rhydd eto yn y cwr Cosby. Yr ergyd gan Sutton yn tasgu bant. A Sharp sy'n ailgylchu'r bêl ac yn penderfynu mynd nôl at Schwarzer ar yr ongl. At Smith, cyffyrddiad da yn y lle cynta yna, colli'r bêl i Hereford. Bas ymlaen, ond mae'n nôl gan Schwarzer, gwaith da eto gan amddiffyn y Drenewydd. Craig Williams oedd o'n lwcus ni. Oedd o'n lwcus. Oedd Hereford bron am mynd heibio fo. Ismail ar rediad, pen lan. Bale yn sgwar at Raheem Reid. Reid yn rhedeg at Ryan George, heibio i George, croesi yn y beryglis! Aaron Williams yn disgwyl yn y canol, dim ond cyffyrddiad oedd angen a bydde wedi bod yn dair. Wel, mae croesiadau ma'n achosi gymaint o broblema i Llansawel. Alicia Becyrff, yr amddiffynwyr, bob un nhw'n gwynebu'r bel. Neb yn gweld mae'r chwaraewyr yn gwmpas nhw. A dwi'n sbio ar Lee Jenkins yma na, Cian Jenkins. Mae gorffon hollol anghywir. A mae dyla Williams sgorio. Mae dyla ar y Williams, just cael ei droed i fewn i hwnna. Mae o i fewn yna. Dwi'n meddwl bod Fuller falle wedi cael cyffyrddiad i ddiogel i bai am hynny. Fi'n credu bydde Williams wedi sgorio, ond cic gornel i'r tîm cartre ar y blaen o 2-0. Ismail at y postyn pella lle mae Sutton yn disgwyl, ond mae yna drosedd. A dyma'r sgoriau diweddarach i o'r 2 gêm arall yn yr uwch gyngrair hyn o yn y Chwech Uchaf. Caernarfon yr Seintiau wedi gohirio. Di-sgôr rhwng Met Caerdydd a Pen y Bont, ac yn y Chwech Uchaf Aberdym y Bari dim, felly ni wedi dewis yn ddoeth o'r angoliau. Oswell a Williams wedi syrenu yn yr hanner cynta yn rhoi'r Robiniaid ar y blaen a'r gweitha'r tywydd gwael. Sydyn jyst ar y canlyniadau'n dod drwad o fan'na. Mae rhaid i Pen y Bont gyda bob gêm y blaw. Ti'n weld, wel, dim y blaw. Be bynnag geith nhw'n ebyn y Seintiau Newydd yn y 2 gêm yn erbyn nhw o rwan ta ddiwedd y tymor sy'n mynd ennill y gyngrair. Ond fydach chi ddim gweld nhw'n bygwth y pencampwriaeth os ydyn nhw'n gollwng pwyntio yn Met Caerdydd. Mae Met Caerdydd yn neud y dda. Dyn nhw ddim wedi curo Met Caerdydd o gwbl y tymor yma, wedi colli iddyn nhw yn Gwpan Cymru am stadiwm Gwydir STM ac yna 2 gêm gyfartal. Ond mae'n un garanti sy'n na blwyddyn yma, Mae i giro y pencampwriaeth sy'n mynd i Ewrop. Ti'n iawn fan'na, felly rhaid atgoffa y gwylwyr heno bod y tîm sy'n gorffen yn yr ail safle yn ymuno ar gemau ail gyfle gan bod Cymru wedi colli un safle Ewropeaidd. Ond yn Nghwpan Cymru, mae'r Seintiau yn sefyll allan. Dim ond 2 dîm o'r uwch gyngrair ar ôl yn yr 8 ola. Ceicona yw'r llall y deilied. Felly, tase'r Seintiau yn gwneud y dwbl, mi fydde'r tîm sy'n gorffen yn ail yn mynd i Ewrop. Sa fi dal efo rhyw flas bach gwahanol oherwydd maen nhw mor agos 1 pwynt ôl i'r Seintiau yn mynd i mewn i'r ail rhan o'r tymor, Pen y Bont. A efo'r gema mor agos maen nhw wedi cael yn erbyn nhw tymor hyn. 2 gol i ddim i fyny efo rhywaint. 10 mynd i fynd yn ei gem. Hir lawr cam sefyll yn erbyn Tom Walters. Yn lot ynddi, dwi ddim yn meddwl. Harry Hendricks a'i liman i fyny, Nick Pratt yn cymeradwyo y penderfyniad. Mae'n edrych, dwi'n siŵr i pob sy'n gwylio'r gêm ydy. Mae'n edrych yn fler ac yn fydur allan yna mor glaw. I fi, mae'n dywyd berffaith chwarae pêl-droed. Ond oherwydd, mae'r bel yn sgidio, ond mae'r rhaid chdi ganolbwyntio ar y cyffyrddiau gyntaf yna, sy'n reid yr amser i chdi. Chi rai o'r chwaraewyr ddim ar gael i'r Drenewydd. George Hughes ar y chwith. Mills Evans, y gŵr tal, sydd wedi rhoi cymaint o wasanaeth i'r clwb yma. Wedi bod yn dioddau anaf. A wedi cael llawdriniaeth a Jojo Harris yn ogystal. Felly chwaraewyr i ddod yn ôl i'r garfan yn ogystal â'r rhai sydd wedi ymuno. Gwaith da trwy'r canol gan Rio Dyer, ond yn methu curo'r dyn ola.
Hanner fel yna mae wedi bod I Llansawel o hanner cyfleoedd, a pa mor ironic yw I, jyst cyn I Robiniaid sgorio'r gol agoriadol yna, nhw yn cael y cyfle gorau o'r cyfle I Luke Bowen ac yna Rio Dyer. Ie, mae Tom Walters di edrych yn berig ofnadwy hanner cyntaf yma. Just ddim di gael... Herford yn croesi inisial ar ei drod dde. Ddim di gael golwg ar y gol eto, Walters. Wel, o'n i'n meddwl bod hwn yn gyfle da I Llansawel I ennill 2 gêm o'r bron am y tro cyntaf y tymor hwn, ond dwi'n edrych fel yna nawr, Max. Na, un o hynna dydy lle tîm yn chwarae am 10 diwrnod bythefnos o'r gêm ola, a ti yn mynd... Mae'n ormod o amser, ti angen, pan ti sgor y 6 gol oedd I cartra, ti isio gêm 2 diwrnod wedyn, 3 diwrnod wedyn, ond dyn nhw'n wedi gael o. So maen nhw wedi gweld disgwyl tan y gêm yma, lle mae'r disgwyl wedi bod yn ormod I tîm Llansawel yn y hanner cyntaf yma. Mae I gwybodaeth am y rygbi. Clwb rygbi Caerdydd yn erbyn y Siarcod nos Sadwrn am 5 o'r gloch yn fyw ar S4C. Ac yn dilyn fe fydd y gêm rhwng y Dreigiau a Munster, a hynny am hanner awr 7 yn fyw ar S4C. Felly dilyn digon o chwaraeon ar y cyfer chi y penwythnos hon. Cychwyn yma yn y glaw. Mewn i'r 5 munud ola'r hanner. McKenzie yn annog Calvin Smith I gau y gŵr lawr. Goliau Oswell a Williams yn gwahanu'r tîmoedd. Pa mor galed, mae'r Cîm Reid yn gweithio I gau lawr y gwrthwynebwyr. Mae'n gwneud gwaith da fanna, ond rhediad Llansawel yn parhau. Mae'r bêl wedi croesi'r yslys pen pella'r tafliad felly I Llansawel. Dwi wrth y modd ar y digwydd fanna wan. Nick Pratt. Oedd wedi gweld rhyw dros y bachgan o'r cae, ond graffiant amser oedd ar y Williams, mae'n byd arall. Gada jyst I wrthio bach yn ei gefn, a ffoi lawr, a dyma Nick Pratt jyst dweud efo codan I di. Herford yn croesi, ond y ddau ymosodwr wedi mynd mewn ar y postyn agosa Malcolm Bowen a Walters. Croesio digon dechrau gan y gŵr yma, Corey Herford. Ti a fi'n gymblynwyr, felly dwi'n meddwl oedd I bach rhy ychal. Oedd hi'n mynd oedd hi wrth y gol. Dwi'n meddwl bod hi gymaint oedd hi wrth y gol, ond oedd hi dros pawb, edrych e? Un beth fi ymlyn amdano ydy 2 chwaraewyr yn mynd I mewn i'r un safle. Mae'r rhaid chdi weld fes y dyflaen di a gweiddi neu cyfathrebu. Dos di posti gynta, neu ti di rownd I postyn yma, na I golli'r dyn yma. A na I redag I fewn, fel bwlad I fewn i'r postyn gynta I cael y cyffyrddiad ar y bêl. Hanner cyfle fan hyn I Llansawel. A mae Herford tu ôl I Craig Williams. Williams yn tynnu I grisau. Herford i'r llawr. Mae drosed. O, Cian Jenkins oedd Eto Nick Pratt yn iawn I gadw'r mantais. Ia, mae eisiau edrych os di'n iawn. Mae'r bêl di dyrfod sydd yn ei wyneb o Craig Williams methu dal I fyny. Yma'n hyn, gyda Herford. Mae'n mynd defnyddio. Roedd yn anheg I freiniadu fe, 37 munud Craig Williams yn erbyn Corey Herford sy'n 20. Defnyddio'i brofiad, defnyddio'i hen ben nes I reid I dynnu fel awr. Ond am gyflaw rwan, I ryd y bel mae dan trwy'n Sfortiwr yn y gol. Nawr, byddai gol nawr yn neud gwahaniaeth enfawr i'r gêm. Mae Herford yn disgwyl croesi. Mae yna wal mewn coch dros y wal, a mae'n syth mewn! A Herford sydd yn ei hawlio hi.
gwych gan yr asgellwr. Wel, mae'r cwestiwn efallai yn erbyn Schwarzer yn chwip o groesiad ergyd gan Herford a Llansawel nôl yn y gêm. O, dwi'n deud, dwi'n cymryd i byd wrth y golwr fan hyn, Herford fan hyn. Edrych, mae'n mynd am pwed, mae'n mynd am cywirdeb, mae'n neud i'n y gornel bella. Dwi'n meddwl sa unrhyw golwr yn neud yr arbediad yma. Mae Schwarzer yn meddwl, mae'n dod all... Oce, na dweud hyn, mae safle cychwyn yn anofeithiol, mae'r postyn gyntaf. Dwi'n meddwl bod yma na. Mae rai fos rhywbeth, erwydd mae'n hawddach i golwr sy'n mynd ymlaen y tybel na sy'n mynd yn ôl. Oswell yn croesi'r Bryd yn disgwyl amdani. A Llansawel yn dianc rhagildio'r drydedd ar drothwy'r hanner. Digon o digwydd yma, Max? Ti'r cêm ddim drosodd, Mike, nes i ddeud. Ond, ti syrthau gysgu, unwaith mae'n naturiol i bob wneud o pan ti'n sgorio gol. Ti mwy bregus i ildio un yn syth ar ôl nid bron i Llansawel wneud hynny. Mae yna oedi yn y chwarae, yn credu falle bod Rhyd wedi derbyn ergyd neu problem gyda'r contact lens falle. A rwan ydy y gwahaniaeth tymor yma fo Drenewydd, lle mae'r amheuaeth na, y nerfs na, yn dechrau dod yn ôl i penna rwan i wneud y pethau cywir. Gol ildio just cyn yr egwyl mynd i fewn, efo'r momentum ella di troi i Llansawel. Mae o fel arfer pan mae gol mynd i fewn, ella mae'r ystafell newid na mynd i fod yn well ar yr amser yma i Drenewydd na Mae Llansawel. Rhyd dal yn dioddau gydag y broblem na i'w ligad chwyth. Di bron iddo fe sgorio ar ei ymddangosiad cynta. A mae wedi creu argraff yn yr hanner cynta yma. Smith. Gwaith da gan Smith. At Evans. Evans yn croesi. Fuller yn aros ar ei linell. Llansawel yn clirio. Mae yna 2 funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 3/4 awr. Mae'r amser na ar ben, ond falle un cyfle arall i Llansawel yn dilyn yr problem na i Rhyd. Dyn yma di arwain i llinell ymysodol. Oswell yn hanner gyntaf yn dda, di sgorio gol, di wneud gol. Fuller yn hir o'r amser yn drech na Llansawel. A mae'r hanner cynta wedi mynd o blaid y Robiniaid. Aaron Williams yn rhoi Drenewydd ar y blaen o groesiad Jason Oswell. Ac yna Ismail yn croesi o'r dde ac Oswell yn penio lawr. Herford yn dod â gol yn ôl o gic rydd arbennig, ond ar yr hanner yn Barc Latham. Y Robiniaid ar y blaen. Drenewydd 2, Llansawel 1. Diolch yn fawr iawn i Mike. Na beth oedd, hanner cynta, diddorol dros ben fan hyn. A'r gol hwyr na'n arwydd y cawl o ran cyd-destun yr ail hanner sydd i ddod. Edrych fan i weld beth ddaw o ran hynny. A yn sydyn gobeith i Llansawel. Dewch ni edrych ar beth arall sy'n digwydd heno. Fel hyn mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd o ran y tabl. Gymaint, dechrau cael y gwaniaeth mae'r pwyntiau yn wneud o ran y Drenewydd, ond fain o waniaeth bydd y gol na di wneud o ran Llansawel hefyd. Aberystwyth yn Bari'n di-sgôr, cofiwch am hynny, Bari dal ddim yn hapus bod nhw yn y hanner gweilo byddwch chi'n tybio ar ôl popeth y gwyddoedd tua'r diwedd. Reit, 2025 wedi dechrau ni ar sgorio. Dyma chi flas o beth da ni gynnig wrth i ni edrych nôl ar 2024. Lloyd ar y sbardyn! Mae Aberystwyth yn dathlu, maen nhw yn y 4 uchaf. A mae Young yn sgorio! I feel like this is a really good bonding session. Bradley, dros y wal, mae fewn! Pen campwyr, uwch gyngor Cymru, ydy y seintiau newydd. Llongyfarchiadau enfawr i glwb Caerdydd. Nawr ta'n disgyn i Williams! Enillwyr Cwpan Cymru ydy Cei Conna.
Adam Davies yn gael amdani. Y bel drwodd at Adam Davies! Owen ar y foli ac yna posto mae mewn. Rwy'n deimlo beth gwella ddelen nhw'n wneud ydy'r ei diwedd ar y gemau ail gyfle. Yna Lloyd! Owen. O'r ergyn! Wedi sgorio! Gol. Nawr te, cyfle o'r gydio! Ar bêl at Owen! Reynolds mae'n gwybod, Reynolds! Bright am y gol! Ben y bont o bellter. Omnoson! Mendes. O, Pêl ac Flint wedi gweld y golwr oddi ar ei linell. O, o'r gel o'i gefn y Rwyd! Nico Patterson yn chodi! Leo Smith! Hughes felly dros y mur ac am gol! Ethan Can, un yn erbyn Zach Jones! Wales. Bring it on. Dyna ni, blas bach o fes sgorio yw gynnig. Siw bod chi'n gyfarwydd, da fes da ni gynnig erbyn hyn ar ôl yr holl flynyddoedd, yr holl law sy'n cael y sylw ni fan hyn yn y Drenewydd. Ond mae da ni gêm, a mae'n dipyn o gêm hefyd, chwarae teg, gol hwyr fyna ran Llansawel, ond Drenewydd, fel o'n i sôn, 10 gêm, heb ennill, colli 9, dim gobeith. Wel, beth sydd wedi digwydd heno? Wel, ti'n gwybod be, mae crosiadau o'r ddwy ochr cae wedi achosi gymaint o broblemau i Llansawel heno. Y ddwy gol yn dod o crosiadau. Ac yn hawdd i'r... Oce, fydych chi ddeud am yr ymwysodwyr Oswell a Williams. Mae'r ddau nhw'n llawn profiad, llawn goliad dros y blynyddoedd. Ac yn gwybod yn union sut a pa bryd i dynnu rwth i amddiffynwyr. A dyna ben ad nhw. Y croesiad cyntaf mae i ddechrau. Mae'r hediad yn un campus gan Oswell. Mae'n un rili da, mae'n glefar, rhwng chwaraewyr. Wedyn y croesiad, mae'n pico fo allan. Dwi'n jyst y croesi fewn i ardal. Mae'n pico fo allan. A mae Aaron Williams yn tynnu rwth i ddyn yn dda. Wedyn, mae'n arafu bydda. Mae'n jyst cymryd yr eiliad, yr moment, jyst i wneud y benderfyniad, lle dwi'n penio'i. Penio'i nôl, a draws y gol, o'r gret y gol, clinical, mae'n un gol i ddim. Ac ar y pryd, dwi'n gwybod oedd na rhyw ffachia bach di dod flaen y gol i Llansawel, ond oedd y Drenewydd yn heiddi bod ar y blaen. Ond Raheem Reid wedi bod yn disgleirio hefyd. Gweithio mor galed. Fe wedi bod yn gweithio yn galed, fel ti'n sôn. Ar ail gol, bron bod ni'n edrych ar ddrych, a jyst yr ochr arall, Oswell yn cael ei tryma. Ia, ond oedd nhw wedi bygwth mwy nag unwaith nath nhw sgorio'r goliau yma, yn y eiliadau cyntaf o'r grwysiadau'n dod i fewn. Ac o'n i'n meddwl, ond ei, Ismael, faint o dda mae wedi bod tymor yma. Eto, yn tynnu... Ei, mae'n pigo i ddyn allan, ond mae Oswell, allan o'r llun, ni'n edrych ar ei rediad o, a'i symudiad o, mae'n tynnu rwth i ddyn. Mae'n hawdd iddo fod rhedeg i fewn ar y bel, na bod o dan y bel rhedeg yn ôl i trio penio i fewn. Felly mae'n neud yn dda, mae'n tynnu wrth i ddyn, mae'n neidio'n gynnar, uwch na neb, a wedyn mae'n cael y moment, yr amser na, i wybod yn union, i gael y peniad yn gywir, i cael o bwyntio'r sgorio'r gol. Ond fel ni'n gwybod, un eiliad, un gol yn gallu newid y cyfan, a mae'n teimlo fel bod na ail hanner mawr i ddod nawr ar ôl y gol na, Llansawel yn taro reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Llwyr reoli y Drenewydd, ond pan ti'n cael gol fel yna, ildio gol fel yna derbyn, a di'n gret o gol. Mae'n gret o gol, fydech chi ddweud fi am beth isio, am croesiad o ddita be. Na, mae'n mynd am hwnna. Efo'r pwer a'r cyfeiriad, mae o'n mynd a mae gynnu fo'r gallu wneud. Ond yn y chwarter awr dwytha, mae o wedi dod i fewn i'r gêm. A wan, mae wedi cael y gol na. Mae momentum yn troi mor gyflu mewn gêm. Dwi'n meddwl oedden nhw eisiau'r egwyl. Llansawel, neu i sgorio'r gol. Ti isio wedyn cael y mae'r hyder gynnwch chi. Felly, ella Drenewydd cael ymlacio, dim ymlacio, ond cael jyst i ail atgoffa o be maen nhw'n angen neud i ennill y gêm i weld ti drwad. Ond mynd a nerfs. Fy'n ar ochr i sedd a fy'n a nerfs o rwan ta ddiwedd y gêm oherwydd y sgôr rwan. Wel, Marks, diolch yn fawr iawn am y tro. Mwy gan Marks yn y man. Jyst i atgoffa chi o'r hyn sydd i ddod fan hyn a'r sgorio dros y dyddiau a'r wythnosau nesaf. Mwy o gemau byw i ddod, ni'n dilyn y cyfan yn uwch gyngor Cymru JD. Dyma gemau cyngrair i chi sydd i ddod.
Pen y Bont yn amlwg, fel byddech chi'n disgwyl o ran hynny hefyd. Mae yna gêm gwpan i ddod hefyd yn y canol. Cwpan Cymru mor bwysig a ceira ili. Treulio, hynny yw, Drenewydd yng Nghaerdydd yn cwrdd â Cheicona. Felly ni'n edrych ymlaen yn fawr i ddod ohona i chi mis Chwefror. Ni yma yn y glaw, fi'n mynd i droi'r Saesneg. We're going to turn from Welsh to English now. When we heard that there was a goalkeeper called Schwarzer had signed for Newtown, we were thinking, surely, is he related? Yes, he is. Mark, Julian with Newtown. Welcome to Newtown, welcome to Wales and the rain. Thank you very much. Yeah, I mean, the rain, I kind of expected it. Yeah. And I think with the way the weather is around the course of the Northern England and Northern Ireland, I did expect some pretty severe weather, but it's not too bad. You're used to the British weather by now. Absolutely. To be fair. What have you made of this, the first half? I thought it was a very good game for Newtown. I think they started so well. Disappointed they're probably not more in the lead, you know, more goals, had some really good chances. Disappointing with the goal we conceded as well. I'll have a word with Julian after the game about that one. But otherwise, I think it's been a really good first 45 minutes. Commentators, we got Welsh language commentators, English language commentators. They were all thinking, to be fair, they were thinking it was some strike right at the end of the first half. But will he be disappointed? Yes, he will be. Yeah, we'll have a discussion on the way home in the car, and we'll watch it again on the video as well. Which I do with him a lot, which is really good, and I think it's really proactive. And he's done really well in general. He hasn't played a lot of football recently, so I'm happy with the first 45 minutes. You can see the goal now, actually, if you want to see it again. I'm not sure if you do want to see it again. No, I do. You can prepare what you're going to say to him. Yeah, I never liked it as a goalkeeper when I let goals in and reviewing it. And look, it was a really good strike. I was sitting up in the stands. I thought maybe a little bit far off his line. That was the only thing. Too far to his near post, I think. That was the one thing I was a little bit worried about. And now I think we'll have a look at it later on and review it. And it's always better when you watch it on a video, because then you get a fairer idea. Because watching it live, it's difficult to tell. Well, I'm pleased to say, Scorio, we cover the games live. There's highlights, everything's online, so you can see everything. Absolutely. With it. Fancy joining us one weekend up in the commentary position as well? Well, yeah, absolutely. If I'm around, I mean, obviously, I'd love to come and watch as many as I can before the end of the season. Unfortunately, I can't make the next one, which is away, but I'll probably be coming to as many games as I can. You're a bit busy, to be fair, watching football games across the country. How did the transfer come about, if I can ask? It was literally an email came through about Julian's availability. He was waiting for an opportunity to go back to Southeast Asia where he was last season, and that sort of wasn't forthcoming, and then an opportunity popped up to come to Newtown out of the blue, and within 48 hours he'd agreed that he was delighted to have the opportunity to come and play in the Welsh Premier League. Obviously we did some investigating. Yeah. I'd never heard of Newtown. I didn't know where they were. There's a Newtown in Australia, and I didn't think it was that team. Yeah, really excited, and he came up last weekend and really enjoyed his time here and is excited about the challenge ahead. The setup in Wales is different. The top clubs playing in England. This league's been going for 30 years, but I'm sure it must be all a bit new for you and for Julian. Look, I've played a lot of games on lower level football in Australia. The setups are not too dissimilar to this. So throughout my career, playing, even with top clubs, I've played at a lot of grounds like this against tough opposition on artificial pitches as well. So I know how difficult that can be getting used to. It's what football's about, right? This is football. And I think sometimes at the top, we lose that. Whereas here, this is what football's about. And if you're a die-hard football fan, this is what you come and watch. Got to ask, how much does he listen? Because I've got a son, he doesn't listen much to me, I got to say. He's really good. I changed a lot of things, so how I was brought up and how my father spoke to me compared to my relationship with my son. So it's more proactive and more about a conversation and asking him. The first thing I'll ask him is, what do you think about the goal? And I'll let him try and explain to me what he thinks. And then we'll have a discussion, and then again, we'll review it on the video. And then it's for everyone to see. And then it's always open to interpretation. Yeah, well, Matt, it's great to have you here. It's the most Premier League appearances we've had on Scorio. I got to be honest with you. But yeah, thanks very much for your company. Hope to see you again in the Cymru Premier. Thanks very much for your time. Pleasure, absolute pleasure. Great to see you. Sorry about the rain. No problems at all. Cheers. Mark Schwarzer on Scorio. Gwych cael yma. A mwy I ddod hefyd, gwych cael mwy eich apwyntiau, fel byddwch chi'n disgwyl, coch amdano ni, nos lun. Cyfan ar-lein wrth gwrs hefyd, o'r un Sadwn, amser cinio, Pen y Bont yn cwrdd â Holffordd, Pen y Bont yn parhau I herio yn uwch gyngrau'r Cymru wrth gwrs, nhw'n chwarae heno yn erbyn Mets. Mae'r storm wedi bod yn taro, gwych bod gêm gyda ni, na'r newyddion da, dim ond fan hyn mae goliau, felly ni yn y lle iawn. Na un peth calonogol, wrth ni weld y glawn yn arllio I slawr. Mae'n gweithygu yma, dwi'n credu. 2 gol I 1 fan hyn. Ni wedi cael y goliau I gyd fan hyn. Ni wedi cael y glaw I gyd fan hyn hefyd.
Ni wedi cyfnewid un o uwch gyngor Lloegr am un arall. Oedd dipyn o chreu'r uwch gyngor Lloegr hefyd. Rhaid ni holi gyflym Malcolm, hanes heddi, prosiect Cymru fel ni wedi bod yn clywed. Y syniad yma o gael y clybau sy'n chwarae'n Lloegr i chwarae yng nghwpan y gyngrair fan hyn a gobeith mynd i Ewrop. Dwi'n mynd edrych o fod yn digwydd, beth am hynny? O'n i o blaid o, na ddweud hynny, o'r rhesymau, yr arian oedd yn mynd i ddod yn ôl i rhannu i clwbiau Cymru. A'r sylw a'r diddordeb oedd yn mynd i wneud hefyd, ar ôl gweld maint o, canmo y Seint Drenewydd, maint o bell at nhw'n tymor yma, ond maint o bell sy'n ni'n medru mynd efo Caerdydd a Abertawe, Casnewydd, Wrecsam bendant yn Ewrop. Dyma'n mynd i ddigwydd. Dwi'n dall pam hefyd, mae'r Cymdeithas PêL-DROED yn Lloegr wedi dweud na, oherwydd mae'n anfanteisiol, dwi'n meddwl, i ella'r clwbiau yma cael yr arian. Oedd e byth yn teimlo'n syml. Na, oedd o ddim na gwaith. Wel, dim pawb oedd yn hapus, ond does dim byd yn bod o ran bod yn uchelgeisiol gan y Gymdeithas PêL-DROED, ond oedd e just ddim yn teimlo'n syml. Dwi'n meddwl na'r cam cyntaf hyn blwyddyn yma, nid yw'r dries o blwyddyn nesaf, blwyddyn wedyn, a ella yn diwedd, mi wneud o ddigwydd. Be sy'n falle, os mae anffodus yw'r gair, bod hynny'n digwydd ar yr un adeg, le maen nhw hefyd yn ceisio denu Merthyr yn ôl, a falle bod lot o glybiau o gwmpas y gyngrair yn teimlo bach yn anifyr am hynny i gyd? Dwi'n meddwl oherwydd yr arian maen nhw wedi gynnig i Merthyr, lle ella Mae Callum wedi mynd i dweud un peth blwyddyn dwytha o, neu blwyddyn cynt. Wel, pam gyda ni'n bres yna i ddatblygu? Ti'n bod? Felly mae'r ateb yw, achos mae nhw oedd yn gwneud y cais a dewis dod nôl, le maen nhw'n goffod ceisio denu Merthyr yn ôl. Ie, wel, sa fi wedi gorfodi Merthyr ddod nôl os dwi'n arian fel la. Os dwi'n ei pres fel ei rewyn, dwi'n dweud, da chi yn dod yn ôl. Ac, sy'n mynd i gwaniaeth mor. Dwi'n dall y manw ar y funud ar y brig, dwi'n meddwl 17% yn gwylio i gêm gartref dwytha. Dwi'n dall hynny, ond sa'n gret cael nhw'n ôl. Fysa'n neud y gyngrair lot cryfach. Gwych, Mark, stwch fawr iawn. Newcastle a Middlesbrough gyda Schwarzer, yna eleniaeth yna? Neu Sunderland oedd eleniaeth yma? Wel, ie, hwnna mwy na Sunderland yma Newcastle oedd. A ni'n meddwl. Ond eisiau roed chwarae'n ebyn, ond nes i sgwrdd yn ebyn lot o golwyr. Mor dda neu gwella fo. Sorry, Mark. Gwych cael cwmni Malcolm a Mark Schwarzer, a gwych cyrraedd yn ôl ar y cair gyfer yr ail hanner. Ni'n barod am ail hanner ac am ail hanner fydd i hefyd. 2 gol i 1. Nôl yn ni at un tîm yn Sylwebaeth. Ie, diolch Dylan. Braf gweld Mark Schwarzer yma yn cefnogi i fab yn ei ymddangosiad cyntaf yn uwch gyngrair Cymru. Aaron Williams yn ceisio adeiladu ar ei berfformiad yn yr hanner cyntaf. Yn sgorio 8 gol y tymor iddo fe. Partneriaeth yn datblygu yn bellach rhwng Oswell ac Aaron Williams. Gol yr un iddyn nhw, ond hyfryd gan Herford ychydig cyn yr hanner. Yn sicrhau bod hi'n gêm on yma a'r Barclays yn y ras i aros yn yr uwch gyngrair. Wel, Malcolm wedi ail ymuno fi yn y pwynt sylwebu. Ti allan y wynt? Wrth gwrs ddim ffitrwydd ydy y blaenoriaethu dynyddio yma. Dipyn bach o athletwr dal i fod, sti, Mike? Shot putter dwi dyddi yma. Wedi sôn fyna am Callum McKenzie, awr yn yr ystafell baratoi, cwarter awr o dage fyna. Beth ydw wedi gweud yn yr amser? Wel, i ail-gaslu dipyn bach ac ail-adrodd y pethau bach pwysig. Cadw'n dyn. Be di'r cyfrifoldeba mae wedi reid nhw cyn y gêm. Mae'r rhai fo ail-atgoffa maen nhw, oherwydd maen nhw'n wildio, maen nhw'n brifo i pyn bach. Ti just eisiau dweud nhw, da ni'n dal yn cyrraedd 2 gol un. Da ni'n gwybod da ni'n mynd i cael cyfleoedd yn yr ail hanner yma, ond yr chwarter awr cyntaf o'r ail hanner, mae'n eich di weithio yn gletach na Llansawel. Maen nhw ar y blaen o 2-1, a diwm di ennill as y 12fed o Hydref pan gyro nhw Gaernarfon. Reid yn creu cyfle. Yna Ismail yn ennill cic gornel gyda'r ail hanner wedi rhyw munud a hanner o chwarae. Waeth da gan Rakim Reid oedd wedi dal yn sylw ni yn yr hanner cyntaf. Gŵr newydd wedi ymuno o Hednesford Town, 8 ar 20 oed. Will Fuller yn ceisio gwneud i hunan yn fwy. Dyma'r bel yn crymanu at y postyn pella. Peniad rhydd ar y postyn pella. Nôl i'r canol gan Shane Sutton. O neb yno i fanteisio. Cyfle cynta'r ail hanner i'r Robiniaid.
Hir lawr Ca, Sutton wedi aros I fyny, dim cam sefyll. Bêl gan Ismael, Ismael creu'r yr ail gol. Y bêl y tu ôl iddo fe, 2 o chwaraewyr Llansawel o'i gwmpas e. Y cymorth gan Sutton. Sharp yn taro'r bêl yn erbyn Hereford, a yn y diwedd mae'n dod oddi ar Sharp am gic gol. Ia, pêl bach dda gan Shane Sutton yn jyst rhyw cymryd rhyw breaks ar Hondo. Nath o jyst yn, edrych ar hwnna, jyst rhyw spin bach I jyst yn stofi lawr. Gret o gyffredeg gan Oswell, rwan ta. Anlwcus I beidio cael ein byd ar ddiwedd hwnna. Sanca lawr Ca, chwilio am Walters. Braidd yn aniben, dechrau'r ail hanner. Sgiliau da gan Ismael yn cael ei dynnu i'r llawr. Mae yna rhyw glec, oedd o'n glec reit o blaen y pwynt o webu fyna Edwyn. Mae wedi landio ar ei benno a jyst yn mynd i'r llawr. Felly, mae ni weld hyn rwan. Wedi weld jyst y glec bach. Mae'n landio ar ei benno. Hwna di... Mae'n drosed, da ni'n gwybod, ond mae'n wedyn y corff I gyd yn mynd ar ei benno. Mae Jenkins oedd o. Williams. Gwych o'r ediad. Gwych gan Rakim Reid yn rhedeg mewn i'r gofod a'r bas yn berffeth. A mae'n dafliad i'r Drenewydd, ond symudiad bach slic lawr y dde. O tad, fel pob arall yn cysgu, mae o'n jyst hyd y llygad i'r dyn ar y bel, a mae o'n dweud, come on then, mae o ar y rhediad, a wedyn mae Rio. Dair jyst gael blaen I droed iddi. Ie, sôn am llyged, Malcolm yn siŵr bod y contact lenses na wedi cael ei trwsio hanner amser. Ddim yn edrych yn gyffwrddus. A mae hon yn dod gan Calvin Smith at y postyn pella, 2 yn erbyn 2, peniad Llansawel allan. Sharp, a mae'n arbediad da gan Fuller. Yr ergyd yn dda gan Oli Sharp, y man ag am sefyll yn y canol. Ar ei drod chwith, mae'n ffafrio hynny, ond yn cadw'r ergyd yn isiel yn dda. Ia, mae'n taro yn lan dydi, a wedyn... Ti yn disgwyl i'r golwr wneud, ond yna gyrff rhwng y bel a'r dyn, dyna oedd y broblem. Mae yna digon o gyrff yna, sy'n unrhyw fath o wiriad mae'n gol, felly mae'n ffwl o wneud y ddau gadw lygad ar y bel. Evans, helpu'r bêl rownd y gornel, ras amdani a Rakim Reid a Sanca yn brwydro a thafliad fyddi i'r Drenewydd. Cyfle! Arbediad gwych fanna. Cyritaw Oswell oedd ar cyfle, mae Williams yn camu mewn. Mae'n bwydo Ismael. Ismael, tu allan i'w ddyn, croesi at y postyn pella, 2 yn disgwyl. Ond gwaith da. Pen pella. Cyfla Reid oedd I de. Dwi'n siŵr na Reid oedd y dyn oedd rhwng chwaraewyr. Oswald yn ei mor dda, jyst efo'r cyffyrddiad. Syth I fewn i'w lwybr o lle oedd o ddim yn gwrdd oedi na cymryd neu arafu I gam. Ti'n gwybod oedd o'n jyst wedi gymryd o ar I gam. Mae Fuller yn neud y dda I neud yr arbediad gyda'i goesau neu draed. Ond ydy, edrych a... Ia, Reid ydi o. Tio pasio'r bel I fewn i'r gornel bella yma, hei. Fuller yn ei siŵr fod o ddim yn jyst yn stopio fe'i droed. A dyma gol bwysig I chi, Met Caerdydd, dim pen y bont, 1 cic o'r smotyn gan Chris Venables yn rhoi tîm Rhys Griffiths ar y blaen, a maen nhw'n disodli y seintiau newydd dros dro ar frig uwch gyngrair Cymru. Pa mor bwysig yw'r gol honna? Anfarth I gadw'r gyngrair mae fynd, I gadw'r cyffro ar y brig, pwy sy'n mynd I fod yn bencampwyr blwyddyn yma. Ti'n gwybod a fi'n gwybod. Mae'r seintiau newydd efallai mynd I giro. Dim efallai, mwy na lai mynd I giro. Rhan fwy o'i gema yn y 10 gem ola. Y gema mawr yn ebyn I gilydd ydy'r pwyntiau mawr. Dyma Llansawel. Yn chwilio am y gol I ddod ar sgôr yn gyfartal. Mae Schwarzer yn dyrnu'n glir. Oedd y pwysau arno fe gan Bowen. A mae Llansawel yn ennill y bêl yn ôl dros dro. Gêm yn llifo o 1 pen y caer llall. Cyfleoedd I
Drenewydd. Ond yna Llansawel yn bygwth am y tro cynta yn yr ail hanner. Ar ei hôl i o 2 gôl i 1. Bates at Sanka. Trad cyflym gan yr amddiffynwr ifanc yma. Wedyn mae Bel yn cael ei arafu lawr unwaith mae'n mynd yn ôl i'r golwr i disgwyl chwaraewyr mynd yn ôl i safle mrech nid o'n gyflymach. Ti eisiau cadw'r tempo enwedig Llansawel, maen nhw eisiau tempo yn cael i'w gêm nhw. Mae yna opsiynau cyffroes gyda nhw ar y fainc gyda Jasper Payne ac Ellis Sage. Digon o gyflymdra yna i greu trafferthion i amddiffyn y Drenewydd. Mae angen y Bel yn nhw i ddechrau. Cyrraedd y cyfle yna, Mark Sir y Drenewydd yn well na beth o'n i'n disgwyl. Oedd yr arbediad hefyd yn wych gan Fuller i fod yn 10, achos bydde 2-1 yn mynydd i'w ddringoed i Mandy Dyer. Llas y gêm drosod. Chwarae'r Bel ymlaen yn annog yr hediad gan Rio Dyer. Smith yn disgwyl bugeilio'r Bel dros y linell gôl. Mae'n ein nhw trio cael y Bel fwy i fewn i'r treulio'n ymosodol y cae Llansawel wrth chwarae i'w cryfder i chwaraewyr ar y funud. Mae'n rhy hawdd i amddiffyn Drenewydd. Dyn nhw'n cael ei symud o un ochr y cae llall. Ti'n gallu gweld y patrwm o'n blaenau ni fan hyn, dim problemau, ond ti'n gallu gweld pa mor ymosodol mae Llansawel yn mynd. 4 yn y cefn, 2 o flaen nhw, a wedyn bron y bod 4 yn y llinell flaen dyn nhw. Yndi maen nhw an, ond wedyn beth sy'n digwydd mae Rio Dyer yn just disgyn i'r twll na tu ôl i Tom Watkins. Sutton yn hir. Das lawr y sianel, ond neb yn o'n gwisgo glas o ran Llansawel, a mae'n ôl gan Swartzer. Drenewydd wedi dechrau ora yn y dechrau'r ail hanner yma. Ismael, pêl wych i lwybr. Drenewydd ar draws y cwrt bach. Am gyfle i wneud 1-2 i Jason Oswell, a mae heibio i postyn. Eto Reid yn creu. Wel, ti'n deud am Reid yn creu, ond am Bel di hwnna gan Ismael. Efo'r pwysau perffaith. Rwan, mae'n codi ben, mae'n gadi gyda'r amser, mae'n rhaid yn un da. Rwan, ydy Jason Oswell, wel, mae hwnna'n rhy hawdd. Mae'n cael gyda'r amser i droi, mae'n cyfeithiad i gyffredau cynta. Mae'n rhaid o sgorio. Dyma Drenewydd yn dod eto, lawr y dde, mae gan Ismael. Prif greiwr yr uwch gyngrau'r heibio i ddyn Jenkins. 2 waith yn tynnu'r Bel yn ôl ar ergyd dros y bar. Gan Sharp tro hwn ar ei drod dde, ond gwaith gwych gan Ismael. Hei. Jenkins yn yma tro yma. Eto, mae ar ei droi chwi. Ydy'n mynd i mewn, ydy'n mynd i mewn allan. Dyna di'r problem am o'n greu. Ydy'n oherwydd mae o i gael cyffyrddus i fynd unrhyw ffordd. Dyma Llansawel yn dod, mae nhw mewn i'r cwrt Cosby, a dyma Walters yn tynnu'r Bel yn ôl. Walters eto, croesiad ishel, Bowen! Bel yn gwyro allan. Cyfle arall, ond dyma Ismael. Ismael, mae'n curo'r dyn cynta ar y cyffyrddiad. Ond dim trosedd, meddai Mr Pratt. Dyna ni Chris yna. Gammond, allan at Walters. Rio Dyer y Bowen yn y canol. Swartzer yn unlle, Bel yn curo pawb. Am Bel. Gwych yn oedd hi. Y croesiad tro hwn o'r dde. Gwaith cleiar wedyn ni. Gan Craig Williams gyda'r gôl geidwad newydd ar ei frest, nôl i'r gôl geidwad. Settlwch lawr, boys. Dipyn o flynyddoedd yn ôl, so fi yn deud iawn, gret, Craig Williams am wneud hyn. Dyddiau yma, o'n i'n meddwl bod ni'n mynd i fwnsio fewn i'r gôl neu rhywbeth, ond mae'r golwr yn deud, jyst cyd amser, a mae o'n wneud mor dda i jyst reoli o'n ar ei frest ar ei ti'n ôl i Swartzer yn y gol. Beth fydde'r tad yn dweud wrth y mab yn fan aros ar dy linell neu dere amdani. Wel, nath e ddim, oedd e rhwng 2 feddwl efallai.
a ansawdd y croesiad nath creu'r ansawdd. Oedd o'm yn dall, dim di chwarae efo Craig Williams digon i wybod, hei, mae gen nhw'n yr gallu a i ddim panicio a ni dy bel yn ôl i fi. Bydd o'n gwybod tro nesaf. Fi'n just yn beio Tom Watkins. O'r camgymeriad, Evans! Evans, arbediad da gan Fuller, Sanca mewn trafferth. Evans eto, ond y bêl heibio'r postyn, a mae Fuller yn cadw Llansawel yn y gêm. Camgymeriad yng nghanol ca yn rhoi'r cyfle i Evans. Ia, rhy agored, a wedyn y camgymeriad yma, ti'n gorau cymryd mantais, dod. Oedd hi'n 4 yn ebyn 2 ar un bryd, ond Fuller y dyn yn cadw'r bêl allan o'r gol. Unwaith eto, wedyn y dacl. Ond ddim yn dacl 100-110 gan Sanca, ond Nick Pratt yn gadw gan get away foi. Wel, mae rhaid dweud, Raheem Reid, cyfle gwych iddo fe yn yr un modd, Rob Evans. Ac os ydy Llansawel yn mynd i gael rhywbeth mas o'r gêm hon, mae rhaid yn nhw ddiolch i Will Fuller am ei waith campus rhwng y pist. Lle wedi bod yn 4 neu'n 5. Dyma'r bêl, mewn i drad Bowen, Bowen yn gwneud yn dda, dyma'r croesiad ar draws! Rhy agos at y gol geidwad, syniad yn un dda. Schwarzer, dwylo da gan y gŵr ifanc, y croesiad gan Herford. Ie, safle gwell gan fo. Ddim cwestiwn am hynny. Croesiad gan Herford o'r asgell de yna. Pwer yn iawn, jyst y cyfeiriad. Ti isio fan y corridor ansicrwydd na. Ipyn bach yn bellach wrth y golwr. Un peth yn sicr wrth ni wylio Drenewydd yn wario Llansawel. Chi'n gwybod bod digon o goliau mynd i fod yn y gemau. Maen nhw'n mynd i cymryd rhan ynddo fe. Cos maen nhw'n creu digon, a hefyd ti'n gallu gweld nhw'n ildio yn ogystal. Ynddi, maen nhw'n gyffroes iawn i wylio dyn ni. Herwydd, mae'r ymosodiadau yma, maen nhw'n chwarae yn uchel fyny cae, felly ti'n mynd i gael cyfleoedd lle mae'r amddiffyn yn mynd i gael ei ymestyn un ffordd, a ti'n mynd i gael cyfleoedd lle mae'r cysylltiad rhwng y chwaraewyr ganol cae i gonagos i'r blaenwyr i greu problemau i unrhyw dîm. Problem yn un i Rob Evans ar ei bigwrn, ond mae'n ôl ar ei drad yn syth. Wythnos nesaf, y tîm sydd ar y brig ar hyn o bryd sy'n cael ein sylw ni pen y bont yn croesawu adar gleision y gorllewin Hwlffordd am gwarter wedi 12 yn fyw ar lwyfannau digidol sgorio. Hanner awr i fynd yma ar Barclays. Allon fynd unrhyw ffordd, ond y Drenewydd sydd yn heiddi bod ar y blaen a nhw sydd wedi cael y cyfleoedd gorau yn yr ail hanner. Raheem Reid a Rob Evans yn wasraffus, ond chwarae teg i Fuller yn y glôl i Llansawel yn cadw i dîm yn y gêm. Pryn mae Llansawel wedi bygwth, ond wrth wneud hynny lawr yr esgyll gyda croesiadau peryglus. Dyna'r ar fwyaf sydd gyda nhw. Maen nhw gyda Walters ar y chwyth erbyn hyn a Herford ar y dde. Diddorol, Max, bod Corey Herford wedi symud draw i'r asgell pempella. Wedi chwarae ar y chwyth yn yr hanner cynta. Wel, mae yn. Dwi'n meddwl mae'n jyst trio gofyn cwestiynau gwahanol, a mae eisiau cael ei fewn i'r gêm fwy. Lle bod hwnna'n gydnabyddiaeth efallai o'r ffaith bod Craig Williams wedi gwneud gwaith da arno fe yn yr hanner cynta, bod e'n gweddol bod e'n geithio bach mwy o look yn erbyn Calvin Smith. Wedyn, sut nath o gael y gol? Oedd o yn erbyn Craig Williams, gael o'i dynnu lawr, nath o gymryd y cicrydd oedd hi'n gol. Dwi'n gweld yn aros ar y dde, lla. Mi'n eithaf swopio unwaith eto cyn diwedd y gêm. O, a Walters. Dyma Dyer. Dyer yn casglu yng nghanol ca, trad cyflym. Mae yna bas ymlaen fan hyn at Herford. Herford i'r llawr. Pawb yn edrych ar y dyfarnwr. Cic gornel. Pen yn ei dwylo, neu pennau yn ei dwylo. Tom Walters yn cwestiynu penderfyniad Nick Pratt. Dwi'n just eisiau gweld, edrych ydi ar yr amddiffynwr. Mae'r amddiffynwr yn... Mae o'n dal i wynt. Mae'n gwybod mae wedi'n gwneud camgymeriad yma'n hyn. Ti'n edrych... y be yna di mynd, oedd e? Mae o'n gwybod, mae Smith yn gwybod. Mi nath o'n neud y cyffyrddiad ar Herford. Get away.
Dyma'r croesiad a Cian Jenkins ar ei drod chwyth at y postyn agosa. Y Swatser yn dod amdani, ond oedd yr amddiffynwr na gynta. Gammon, dau ben yn ei ddwylo. Oedd y gwasanaeth yn dda o'r dde. Mae'n jyst chwipio i fewn, dydy. Postyn gyntaf na. Fel ni'r un Pêl yn dod i fewn ella tywynne. Lla i postyn pella tro yma, codi i law i neu fraich. Hwna di'r signal. Jenkins eto, digon o symud ymysg y crysau glas. Mewn pwysau ar Swatser sy'n gadael i gwmpo. Dyw'r perygl ddim drosodd. Mae Jenkins ar draws i ailgylchu pethau, ond Swatser yn ffodus i ddianc fanna. Mi oedd o, dim ffwniad glân eto. Cyfle fan hyn. Dyer, mewn i'r cwrt Cosby. Dyer, yn mynd i hun. Mae'n arbediad gan Swatser. Herford yn troi mewn i drwbl nath e, a Llansawel yn colli'r meddiant. Wel, am gêm. Wel, allwch chi'n cymryd y llygad oddi ar y gêm hon. Sanca rediad Smith y tro hwn yn taro i mor bell ac sy'n bosibl lawr y ca. A Rakeem Reed sy'n mor barod i wasanaeth o ran rhedeg a cadw'r bel ar dir y chwarae. Sanca sydd ar draws a mae'n dacl dda gan y gŵr ifanc 19 ar fenthyg o Gasnewydd. Ond nôl mae'n tŵr at y Drenewydd. Y ddau dim yn eog o golli meddiant yng nghanol ca. Dyma Walters yn gallu mynd o bell a mae'n gwneud hynny, ond yn tynnu'r ergyd y tro hwn. Mae wedi sgorio sawl gôl o bellter. Tom Walters. Da ni'n cael i'w goliau campus ganddo fo, ond mae'n just haneri'r bel yma fo tre allan i'n rhoi chwydd. Syniad cywir, ond just am y taro'r bel ar y lle iawn. Oedd yn drychad i'r sgil yma gan Rio Dyer, just codi'r bel. Mae'n mynd am y postyn pellau i godi'r bel dros y golwr mae o, ond mae'r bel yn bownsio 2-3 gwaith ar ôl y dyn yma gael y pwniad neu'r arbediad iddi. A neb o Llansawel yn dod i fewn i reitir y gol. O gol fawr ar goedlen y parc Aberystwyth ar ei hôl i Aberystwyth. Dim y bari un Oli Hulbert ar gol allweddol yna. Y bari yn mynd am y seithfed safle ar gemau ail gyfle wrth gwrs. Drychwch beth mae'n gwneud i'r tabl. Wel, fel cyn chwaraewr, i chi byth yn rhoi'r ffidil yn y to, ond mae'n edrych fel sydd wedi canu ar Aberystwyth. Dim yn edrych yn gres ydi, ac bari, ond na pob yn gwylio. Gol bwysig, sori, Malcolm, drwchwch ar hon. Met Caerdydd, un pen y bont, un ac CJ Craven yn cael y gol i ddod ar sgôr yn gyfartal. Mae'n gol enfawr. A byddwn nhw yn dawnsio'n strydoedd y seintiau hyn o. Fydd o yn 2 bwynt di golli yn yma ni. Williams yn hir, Oswell yn reoli, eto Sanca ar draws. Mae wedi creu argraff hyn o. Ti'n gwybod, ti angen y Seintiau Newydd o lea i cwffio am y pencampwriaeth yn y 10 gêm dwytha. Ti'n misio roi ti iddyn nhw. Dyna bant o bwysig ydi bod pen y bont yn curo yn met. Dyn nhw ddeb di curo nhw, tymor un dwi'n dall. Yr unig dîm nad yw pen y bont wedi curo y tymor hwn. Ond nôl i'r gêm hon, lle mae'n parhau yn 2-1 i'r Robiniaid. Mae'n y gyfle am dafliad hir ar Williams. Sgoriwr y gol gynta a hi. Williams, fe geithau ail gyfle sydd wedi mae'n. Gwych. Wedi llithro rhywfaint o'i ddwylo fe fi'n credu ar y cynnig cynta. Roedd gwych gan Ismael, nes ôl i gyffyrdau cyntaf o'n ôl iddo fo fyna. Williams yn well tro hwn, rhydd eto yn y cwrt Cosby. Evans, ond gormod ar honna dros y traws da hi. Agosau a 3 chwarter y gêm wedi chwarae. A mae y cyfleoedd i'r 2 dîm, Malcolm, ar hyn o bryd y Drenewydd yn heiddi bod ar y blaen. Yndi tad. Hwnnw yw bygwth i goflawni tipyn bach ar y funud i Llansawel. Lle mae Drenewydd yn edrych. Mae nhw'n argoedd i fi mwy bod nhw am sgorio. Ond mae gynno nhw'r gallu Llansawel i wneud hynny. Mae i'r hanner na.
Dwi'n gweld Llansawel efo mwy o chwaraewyr sy'n medru gwneud rhywbeth mewn moment ar y bêl mewn eiliad. Ti'n gwybod, efo'i penderfyniad lle mon dau illa. Oswell a Williams gynnwch chi. Drenewydd. Wel, Llansawel yn chwilio am gôl i ddod â'r sgôr yn gyfartal. Sôn am i gemau nesaf nhw. Aberystwyth adre yw'r gêm nesaf i Llansawel, a bydde goliaeth fanna yn sicr yn rhoi tîm Antoni Corbisiero mewn twll. Na mateb mawr i'r Bari heno cofio mynd ar y blaen efo na'n Aberystwyth. Efo dipyn o amser i fynd na dwi'n cychwyn tan 8 o gloch na ddo. Ar ôl beth i gwybod os ydw dweitha, sy'n nhw'n medru pwdi. Oswell yn croesi. Bale yn rhydd, Williams yn gryf, Rakim Ri. Mae'r drosedd yn cael ei dyfarnu gan Nick Pratt. Oedd Rakim Reid yn barod ar ei dro dde. Roi hwnna yng nghefn y rwyd. Oswell yn just codi'r fel i fewn i'r cwrs chwech. Byd yn hwnna fo Reid. Llansawel yn dod a ma'n wedi dod yn gyfartal. A Luke Bowen i ergydrod chwith yn gwyro heibio i Swatser ac gweitha'r cyfleoedd. Mae Drenewydd wedi cael yn yr ail hanner. Maen nhw wedi gwastraffu nhw gyd a mae Bowen wedi taro. Mae Llansawel yn gyfartal. Mae'n 2-1. Wel, da ni dal yn edrych a siarad am y gol dyla di bod. Ond edrycha y rediad i ddechrau. Gwych o bêl, pwy sy'n dod i posti gynta? Ia, mae'r gwiriad yn un lwcus ofnadwy iddo fo. Dim siawns yn y gol i Swatser, mae'r bêl yn mynd un o'r ffordd a mae'r gwiriad yn mynd ar bêl ffordd arall. Felly, dio byth yn mynd i. Lwc anfarth i Llansawel, ond maen nhw'n ôl yn ni. Ar ôl fod 2 gol i lawr, y pas a draws. Hwna'r croesiad oedd yr bêl bwysig. A Bowen yn cymryd y clod am y gol. A'r Bale yn gwyro oddi ar chwaraewr mwyaf profiadol y Drenewydd, yr is-reolwr erbyn hyn, Craig Williams, dros 500 o gemau. Ond Bowen a fe sonio ni am bartneriaethau. Oswell a Williams i'r Drenewydd. A nawr, ni wedi gweld Bowen yn sgorio. Wel, am gêm ni wedi gael ar gyfer gêm gynta ail ran yr uwch gyngrair. Ac yn y ras i aros yn uwch gyngrair Cymru, gôl enfawr arall. Ond yn sôn eiliadau nôl am moment. Wel, am ddrama lawr yng Nghyn Coed, oherwydd mae Met Caerdydd wedi methu cico'r smotyn. Craven yn methu gyda'r sgôr yn 1-1. Billy Bors wedi ddanfon o'r ca, ond Met Caerdydd yn methu cymryd mantais arni. A mae'n parhau yn 1-1. Cyfartal yn Nghyn Coed. Cyfartal yma ar Barclaetham. A mae Sean Martin a'r gwir newydd sydd wedi ymuno a Drenewydd ymlaen. Sean Martin a Wahib Tara ymlaen te. Oedd Rakim Reid yn un o'r ddau dath oddi ar y ca. A chwarae teg mae wedi cael noson dda Rakim Reid, un o chwaraewyr gorau'r Drenewydd ar y noson. Ia, bob dim eb sgorio. Reid gweithio'n galad. Mae'n ei siawns i'r ddau eilydd rwan. Noson gyffroes iawn yn uwch gyngrair Cymru. Atgoffa chi, y Bari ar y blaen o gol i ddim yn Aberystwyth. Cryfhau i gafel ar y seithfed safle yma ar Barclaetham. Cyfartal 2-1. Williams ac Oswell i'r Drenewydd. Hurford a Bowen i Llansawel. Cyfartal hefyd yng Nghyn Coed. Pen y Bont yn mynd ar y blaen trwy Venables. CJ Craven yn dod a Met yn gyfartal, ond yn methu o'r smotyn a Pen y Bont lawr i 10 dyn. Wel, cyfraniad cyntaf Sean Martin ydi ildio. Ie, dwi'n meddwl un o hynna, ti'n gwybod dead leg. Mae hwn yn dead. Be fydd ei pen ôl. Lle mae'n cael ei benglin i fewn iddo fo, lle mae wedi mynd lawr a mynd, a mae yn ôl wedi traed. Diolch deud. Mewn i'r muscle na. Eilyddio o ran Llansawel i ddod yn y man, 2 ohonyn nhw. Ond
cyfle nawr I gipio'r pwyntiau cyfan. A dyma Jenkins yn uchel i'r awyr. A Llansawel sy'n cyrraedd na gynta. Allan gan Sutton. All hon fynd unrhyw ffordd. Wrth I ni fo mewn i'r 20 munud ola. Dyma Ismael, un arall sydd wedi dal y llyged. Ismael. Ond tro hwn yn cael ei gael lawr yn effeithiol gan Dyer a Jenkins. A Jenkins yn rhedeg bant a mae wedi gweld Hurford allan ar y dde. Hurford yn ymosod ar Smith. Smith yn dal I dir. A Bale yn tasgu allan. Un o hynna fe Hurford yn dangos y Bale, dangos gormod o'r Bale i'r amddiffynwr. Lle jyst cadw un agos. A dros o wrth llinell syth. Symud y Bale o un ochr I llall wedyn cael ergyd I fewn. Jenkins ar rediad a Williams dath ar draws cymryd y Bale I ond hefyd cymryd y dyn. Rio Dyer yn ein gadael ni. Mae'r dacl I ti, Malc, sy'n waith to, beth ti'n neud o hon? Y dacl llawn dwi'n gael o'i lle, mae'n mynd â dyn ar Bale. Craig Williams gwybod union be oedd yn neud. Felly, Dyer bant. A mae Ricard ymlaen yn ei le. A mae Tyler Brock hefyd wedi dod i'r ca. Coes y ffres. Yn lle Ryan Bevan. Coes y ffres. Cyffyrddiad cyntaf i'r ddau eilydd. Brock a Ricard. Mae ddau nhw'n gorfforol cryd ydy. Ti'n dweud hynny am y ddau? Y gŵr Ricard, wel y ddau yn oedd gwir wedi bod yng Nghaerfyrddin yn ei hamser. Ricard yno y tymor diwetha. Dyma Jenkins. Jenkins, fel arfer, I ni'n gweld yn mor ymosodol. Mae wedi bod yn noson brysur iddo fe'n edrych ar ôl Zeli Ismael, ond I dafliad mewn, allan gan Sutton, uchel i'r awyr. Croesiad isiel, dyma Hurford, mae'n arbediad ardderchog. Hurford I ben yn ei ddwylo, ond rhaid canmol Julian Swartzer, arbediad y noson. Wel, ella, mae di achub pwynt. Yn gwybod mae'n eich amser I fynd, ond mae hon yn arbediad campus. Mae Hurford yn gwneud bob dim, pasoi, cadwy ar y target, neud y gol o'r weithio. Mae yn y gornel, Swartzer mor sydyn ar draws I llinell gol I wneud yr arbediad. Fysau dad o llawn balchder o wneud arbediad fel am. Bydde wir. Wel, mae'r ddau gol geidwad wedi serenu hyn o I ni gael 4 gol 2-1. Cwarter awr yn weddill. Cic gornel I Llansawel. Mewn mae'n dod ar mae'r arbediad yn gorfod cael ei gwneud gan Swartzer. Walters yn credu oedd arpeniad. Mae o'n penderfynu ffeidio dod am hon. Ydych am y agos ydy o'n y cwrs chwech. A fysa wedi medru dod allan. Wel, mae yn y cwrs chwech. Mae'n 3 lladd o'r gol. Ond mae'n neud yr arbediad beth bynnag. Cadw allan di beth mwyaf. Mae'n dod eto. Swartzer yn dyrnu rhywfaint. Ond rhyw ffordd rhywsut mae Williams yn ei gynorthwyo am allan am dafliad. Dwi ddim yn gargohoeddi bob tro. Na, dydy ddim yn bresenoldeb sy'n godi ofn yn chdi na ddeud hynny yn y gol. Dwi'n licio, mae'n ddewr, hon di'r arbediad, sa'ch ti'n disgwyl o'n neud. Walters, dim llawer o bwer methu neud oherwydd lle oedd o'n sefyll yn stond, ella. Rwla arall mae'n sgorio. Llansawel, ar ei holi o 2-0, wedi brwydro nôl yn dangos cymeriad. A nawr yn cael y gorau o bethau. Nhw'n ennill tafliad arall. Reit, pwy sy'n mynd â hon, Marks? Dwi wedi deud o'r dechrau. Llansawel dwi yn gweld. O'n i'n dal yn deud, sa'n drosodd ar ôl 2 gol I ddim I lawr. Mae nhw 2 gol yr un. Mae nhw sy'n ymosod, nhw sy'n edrych mwy.
Fel bod nhw wedi sgorio, mae rhaid i Drenewydd jyst cael nhw'n hynna'n yn ôl i mewn i'r gêm. Jyst ennill y peli cyntaf neu'r ail bel bendant. Nhw ddim wedi neud yn y 5 munud dwytha yma. Mae'n ddiddorol taw Tyler Brock a Ricard dath i'r ca a nid Ellis Sage a Jasper Payne efallai chwaraewyr mwy ymysodol. Gadarnhau pethau, falle, jyst i wneud pethau'n fwy cadarn yng nghanol ca, ond o, aroswch eiliad, dyma nhw'n dod. Ond mae'n mynd tro hyn am Ryan George Luke Bowen a Herford sy'n bant. Felly, a Caleb Demery a Jasper Payne ymlaen, a mae hwn yn gallu sgorio Jasper Payne. Ia, mae newid dynnu'r ddau sgoriwr oddi wrth y cae hefyd, mae gyda. Bowen a Herford, ond mae'r ddau sy'n newid o di'r cae, mae nhw mor greadigol hefyd. Cwrs a ffres eto. Pencampwriaeth rali'r byd yn dychwelyd o Monte Carlo, di llun ym 9:19 ar S4C. O, am ben wythnos yn Monte Carlo. Cweit digon cynnes fan hyn yn y Drenewydd. Dim ar y munud yna, ti'n hollol iawn. 12 munud yn weddill, ond digon o dan. Mae nhw'n y lle cnesa ar y cae na'n rhedeg o gwmpas, goelio fi. Ond, 12 munud. Besa 12 munud anferth i Drenewydd os dyn nhw'n mynd i giro ellai aros i fyny. Ie, chwilio wrth gwrs am i pwynt cyntaf o dan arweiniad Callum McKenzie. Wedi ildio mantais o 2 gôl. Ddwn nhw'n digon i gadw fe ar ddi hun yno. Mae'r Flint yn y frwydr wrth gwrs i aros yn uwch gyngrau'r Cymru. Dyn nhw heb golli y tymor hwn yn ebyn y Drenewydd, Aberystwyth a Llansawel. Ia, problem y Flint oedd i gollodd nhw'n ebyn pob arall o. Pwy da. Pwy da. Evans yn camu mewn. Drenewydd yn ceisio adeiladu, ond y rhyngipiad gan Gammond yn mynd a'n letraws, ond mae Swartz oddi ar I linell. Pwy isio'r gêm yma, wan? Pwy isio'r gêm yma fwyaf I ennill, wan? Pwy sy'n mynd I dorchu llewis? Ti'n gwybod dwi'n sôn am Llansawel, ond rwla, ti di chwarae'r gêm, a ti'n gofyn lle dy gorff, ond ti'n blino, ti'n gofyn lle dy gorff am yr ail wynsa. Ti'n gofyn am dy gorff, come on then, dwi'n mynd I gael un cyfle arall y gêm a I giro'r gêm. Dyma'r bas ymlaen. Swartz digon effro I glirio dros yr yslys. Ond ni'n gyfynus I Callum McKenzie cyn y gêm, oeddi hwn yn must not lose, ddim colli a fi'n credu sy'r gêm yn gorffen nawr. Dwi'n credu bydde McKenzie yn hapus gyda pwynt. Beth wyt ti'n meddwl? Ia, ffwrdd nath atab y cwestiwn oedd. Ia, nath o ddeud iawn, oce, ond nath o desa fo'n cymryd pwynt, da ni'n chwilio I ennill y gêm, nath o ennill. Nath o ddeud, a fydden nhw'n dal I wneud hynny. Dyma'r diweddarau I chi. Met Caerdydd, un pen y bont, un wrth gwrs Met Caerdydd wedi methu cico'r smoted. Cico'r smotyn a 10 dyn sydd gan ben y bont ar y ca. Ac sôn am must not lose, mae Aber yn colli gartre yn erbyn y Bari. Y Drenewydd yn mynd i'r geic honna wythnos nesaf. Bydde nhw'n dipyn y pisach sy'n nhw'n mynd gyda 3 phwynt. Dyma Ismael yn croesi, oedd hi'n groesiad da. Y Miller Cwrt Cosby, maen nhw'n bwydo'r bel mewn. Ond y rhyngipiad yn dda, a nawr bydden nhw'n chwilio am gyflymdra. Demery ar garlam lawr y dde. Ia, jyst Pêl Sal ar diwedd, lle o'na gyfle I gwrthymosod efo cyflymdra o gan Llansawel. Edrych at... ti just disgwyl dipyn bach gan Gammond y captan. Dipyn bach o ansawdd yn y bas. Y drymiwr yn y glaw wedi bod yn taro trwy'r nos. A rhaid i chwarae, rhaid i mo'n canmol fo. O'r ffordd fyny o Llansawel tywydd yma. Cefnogi I tîm o leia maen nhw. Ella cael pwynt
sy'n fwy na, ydych chi'n mynd i ddeud, ar ôl hanner awr o'r gêm. Fuller yn clirio lawr ca. Y frwydr yng nghanol ca. Ismael yn rhydd allan ar y dde. Maen nhw'n edrych i'w fwydo fe mor sydyn y ffosibl tro hwn. Y bêl gan Williams. Dwi di gwylio Ismael heno, mwy na un chwaraewr arall ar y cae, dweud gwir. Mae rai fi ddeud, sef i wrth y modd bod yn ymosodwr efo fo. Faint o groesiadau mae o'n cael o ansawdd i fewn i'r cwrs Cosby mewn gêm. Gwych mae'n dweud, gwych y chwaraewr. Mae'n ddiddorol, mae Demery wedi symud o'r asgell dde i'r asgell chwith o dan gyfarwyddiadau Llansawel. A dyma Bates yn ennill y bêl nôl. Bates oedd e'n chwilio am y bas i fwydo Demery. Ond Williams yn sefyll i dir a mae'n bas defnyddio lawr y sianel. Mae Jenkins yn casglu a feith e nôl at Fuller. Hir lawr ca, mae Sutton yn disgwyl amdani, mae Broc yng nghanol ca. Mae Bates trad ar y bêl, Demery yn rhydd, ydyn nhw'n gallu dod o hyd i Demery, ydyn. Nawr cyfle da i Caleb Demery, redeg at Williams. Demery, un ffordd, wedyn y ffordd arall, tynnu'r bêl nôl yn dda. Mae fe nath ei waith, Caleb Demery. Do tad, wedyn. Pen yn y cwrs Cosby, methu cael y troiad ar y bel. Yn y gam sefyll yn ei erbyn y tro hwn. Dwi'n clywed Andy Dyer yn sgrichyn yn dan y pwynt o webu fan hyn, oherwydd dylai fod hi'n cael ei ddal yn cam sefyll yma. Mae'n lwcus yn dweud. Wyt ti'n meddwl bod chwaraewyr o'r ansawdd yma mor ifanc gyda Caleb Demery ddod ymlaen yn lle Corey Herford. Dau o'r un pedigree os moyn. Ond am ansawdd sy'n ganddyn nhw o groesiadau. Does am cwestiwn, a ti'n gwybod dod yn y dyfodol. Mae gem agor nhw o'i blaen nhw. Ac mae hynna'n argoeddi dda dydy i Llansawel. Aros fyny tymor yma, gadael i marc wedyn adeiladu ar beth bynnag wneud nhw. Ricard. Ydyn nhw wedi creu argraff. Dwi'n bod tro'n meddwl ar ddiwedd unrhyw dymor, efo'r tîm sy'n newydd ddod i fyny, os dyn nhw ddim wedi mynd nôl lawr, faint o argraff nath nhw, a oes da gyfle nhw fynd o un nerth i llall. Ydych chi ar pen y bont yn y flynyddoedd cyntaf yna. Ti'n bod, maen nhw'n ail ar y funud, dwi'n dall, nhw'n roed i'w gorffan yn ail, sut wedi gorau maen nhw wedi orffan. Ond yn y dechrau, oedd aros, y flwyddyn gyntaf yna, aros fyny. Adeiladu at hynny wedyn, a dyn ni Ewrop wedyn, do. Yn yr uwch gyngrau Lloegr, wrth gwrs mae'r tri sydd wedi dod lan, mwy na thebyg yn mynd i fynd lawr. Ti'n siŵr? Ti'n siŵr mae'n bwysig yn mynd? Ni weld, ond mae'n edrych ar y funud illa. Dim yn edrych yn gret i'r tir nhw. 5 munud yn weddill, yma na newid arall i'r Robiniaid. A maen nhw'n tynnu falle un o ser yn oson, Zeli Ismael, yn creu unwaith eto ar gyfer y gôl yna i Jason Oswell. Ti'n bod tro'n meddwl pan ti'n chwarae i tîm fel Drenewydd, dwi'n siŵr mae'r dyn yna'n meddwl. Faint o tîm eraill yn yr uwch gynradd neu yn y Chwech Uchaf sy'n bod yn mynd i mewn i? Dwi'n meddwl sy'n mynd i mewn i 4 neu 5 o'n nhw. Yn derbyn cymeradwyaeth y dîm y fforddi yn cymryd i le Devon Tory. Ail gôl i'r Bari ar goedlan y parc, un yn Patton. Yn ychwanegu at gôl Oli Hulbert. Pethau mynd o ddrwg i wath i gefnogwyr Aberystwyth. Yn sownd ar y gwylod un. A tra bod yr tîmau o cwmpas nhw yn casglu pwyntiau fel mae'n sefyll ar hyn o bryd. Allai'r pwyntiau hyn o fod mor allweddol yn y ras i aros yn uwch gyngrau'r Cymru. Y Flint yn chwarae ac yn herio ceicona y fori. Ie, am gem i hwnna, de. Hwlffordd yn erbyn y bala. A dyna fel mae'n sefyll ar hyn o bryd yn y Chwech Uchaf. Drenewydd yn aros ail o'r gwaelod, fel mae iddi ar hyn o bryd. Fuller ymhell oddi ar ei linell, rheoli'n hyderus. A Broc yn troi, a mae wedi troi yn gelfydd, a mae wedi troi heibio i Rob Evans. Mi oedd yna dynnu Cris ond y bêl gan Demery. Demery ar ei drod dde, at y postyn pella, mae allan am gic. Gôl. Mae
Mae'n cig gornel, beth bynnag. Mae'n cig gornel, dwi'n bosib. A wyt ti'n cytuno? Chdi gweld Andy Dyer yn cwyno fan hyn gyda Mae'n cwyno at y Llimanwr. Mae Llimanwr di gweld ti fan hyn. Sut fe dydd y Llimanwr a dal i Nick Pratt yn dyfarnwr wybod? Mae'n siarad Mae'n taro i law o. Mae'n brech i lawr i ochr, ond mae'n troi i gefn dwi ddim yn licio. A mae gyda nhw am... O leia, mae gyda nhw rhywbeth i ddadlo amdan. Ai ddweud, sef eisiau cicos fotyn am hwnna fyd. Wel, byddai'n cic gornel i helpu. Wel, Nick Pratt yn gadael y gêm i redeg. Rhaid dweud hynny. Jenkins at Rickard. Rickard yn ffigio. Mae Demery tu allan o fe. Mae'n bwydo Demery. Demery tu fewn. Eithaf am gol. Gneith. Ond dros y trawst. Wrth y modd, sti. Wrth y modd efo'r syniad efo'r dyn bach yma. Just llawn hyder a yn cael ei annog o'r ochr y cae gan Andy Dyer. Mae'n cyfyd cyffuriad 1, cyffuriad 2. Mae o'n gorfod bod yn siomedig efo hynny. Iawn, oherwydd mae'n heiddi mwy a mae'n well na hyn. Gymaint impwysan efo. Mae'n rhaid fod dechrau'r bel na tu allan i'r postyn pella na a crymanu hi mewn. Mae'n mynd am pwer. Angofio pwer. Pasiau mewn i'r gornel. Mae ti mewn y droed. Demery cyrraedd y bel gynta, ond y bel yn cael ei helpu mlaen gan y Drenewydd. Cyfeiriad bob tro, cyfeiriad gynta. Pwer yn ail. Llansawel eto'n bygwth lawr y dde. Cyfle i groesi mewn yn isiel. Ymyl y cwrt Cosby. Dyma Rickard. Rickard a Swartz ar y gadael y bel i fynd. Demery yn torri tu fewn, mynd am yr ergyd isiel. Llansawel yn ailgylchu'r bel. Rickard at Jenkins. Jenkins mewn at Demery. Hwn yn symudiad hyfryd. Mae'r bel yn gwyro ddi ar Dominic Smith a dros y trawst. Wel, mae nhw'n taro ar y drws yma ni'n Llansawel a mae'r PêL-DROED yn un werth i weld llawn dychymig a just y bas bach yna'r pwysau perffaith bel yn ôl. Eto, o'r wrth ysgwydd tro yma a Walters oedd o. Wel. Am gêm ni wedi gael ar gyfer gêm gynta yn y deg, yn y rhediad ola yma. I ni yn munud eiliadau ola'r gêm sydd wedi hedfan heibio. Drenewydd hongian ar. A dyma'r gic gornel mewn at y postyn agosa. Rhydd yn y cwrt Cosby. Bwrdd yn mynd i fyny. Mr Tom Owen yn dangos bod 4 munud wedi cael ei ychwanegu. 4 munud o adloniant i ni ar bar Gleddam. Ac am gêm mae wedi bod. 2-0 oedd Drenewydd ar y blaen. Oedd gol Herford ar drothwy'r hanner mor allweddol i ddod â Llansawel nôl i'r gêm. Ac yna Bowen o wiriad, ergyd a gwiriad gan Craig Williams yn dod â'r sgôr yn gyfartal. Ond gormod y gyfleoedd i'r naill dim a'r llall i enwi. Ond Llansawel sy'n gorffen gryfa. A dyma Demery. At Rickard. O chwarae 1-2 gyda'r dyfarnwr. Pwy yw sy'n yn y gêm, Mags? Hei. So fi ddim wedi dewis Ismael y mae perfformiadau, ond yn gyson am y 90 munud ydy'r dyn yma. 20 oed ydi o, 3 gol tymor yma, Cian Jenkins, amddiffynwr ar y chwith, mae Dom wedi y bel i ffwrdd, un camgymeriad bach, lle gollodd oedd ddyn yn hanner cyntaf yna, ond fel arall, Penningamp, heiddi, ser yn y gêm, Cian Jenkins. A mynd i bod yn challenge iddo fe hefyd gyda Ismael allan ar y dde yn yr ail hanner yma. Ond Jenkins sy'n mynd â hi, ond mi oedd yna dewis rester, allan ni ddweud y gwir, o ran chwaraewyr allai wedi bod yn ser yn y gêm. A dyma Demery yn dod. Demery yn torri tu fewn i greu lle i'w hunan. Mae'n cael ei ben i fyny.
Ac yna mae mewn at Walters. Gwych a gan mae yna Sutton. gam sefyll yn y canol. Oedd y bêl gan Demery yn hyfryd, y croesiad yn effeithiol. Ond Tom Walters yn cam amseru'r rediad. Shane Sutton, oedd o'm yn gwybod bod o'n cam sefyll. Edrych a di lle mae'n ei ben yma, Shane Sutton. Mae'n neud ti mor anodd i Walters, mae Walters yn neidio'n gynnar, mae'n cael ei beniad, ond mae'n cam sefyll i ddechrau fo. Wel, byddwn ni wrth y modd yn gweld hanner awr arall o hwn. A fi na. Mae'n siop y tywydd. Mae wedi bod yn gêm llawn cyfleoedd, gêm agored, ac am ffordd i ddechrau ail hanner y tymor. A tempo a ansawdd i'r gêm hefyd. I fel, os di hyn yn esiampl o Chwech Uchaf, Mike. Wel, mae rhaid i fi ddweud, bob tro dwi'n gweld tîm Andy Dyer yn chwarae, dwi'n cael derbyn adloniant a gwerth yn arian fel petai. Gartre neu oddi cartre. Maen nhw werth i gweld, a mae'r chwaraewyr ifanc yma i ni wedi enwi cymaint ohonyn nhw sydd wedi torri trwyddo y tymor hwn. Yn creu argraff yn yr uwch gyngrair, a mae'n hyfryd i weld. Ond y Drenewydd nawr, sydd efallai yn gallu bygwth yn y funud ola o'r 4 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Calvin Smith ar tafliad. Mae Shane Sutton a Dominic Smith wedi symud i fyny o'r cefn. Os yna ddrama reit ar ddiwedd y gêm. Y tafliad hir yn uchel. Mae Sutton yn cael cyfyrddiad iddi. Y bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. A Fuller yn syrthio ar y bêl. Pryn bu gyfleoedd i'r Drenewydd yn y cwarter awr ola. Ond bu bron iddyn nhw gipio'r triffwynt. Just y bêl ddim yn bwnsio ffordd cywir i'r Chris Coch. Mae yna garden yn mynd i gael ei ddangos fan hyn oherwydd fi'n credu taw Gammond sydd wedi cicio'r bêl mewn i gefn. Ia, y chwaraewr. Ydy ddim mwy na cardi melyn. Ydy ddim byd yn ffyrnig amdano. A hwnna oedd y hanner cyfla. Oedd hi ddim yn hanner cyfla, nath hi just yn dod i Chris Coch i cael swing arni. Mae melyn i Walters ar ddiwedd y gêm. I ni wedi chwarae'r 4 munud dros y 90. Y bêl wrth drad Julian Swartzer. Uchel i'r awyr. Evans. Bêl hir lawr cach, chwilio am Demery, ond Williams yn sefyll i dir. Nid y cyffyrddiad gorau gan Ricard. A gormod ar honna, a dwi'n credu bydd hwnna'n ddigon. Chwiban ola Nick Pratt o gêm hynod ddiddorol ar ddechrau ail hanner tymor yr uwch gyngrair. Williams yn rhoi y Drenewydd ar y blaen o groesiad Oswell. Gwych ganddo fe. Oswell yn dyblu'r mantais, tro hwn Ismael yn creu. Y ddau yn penio heibio i Fuller. Ond yna, Corey Herford yn dod a Llansawel nôl i mewn i'r gêm gyda cic rydd ar drothwy'r hanner. Ond yna Luke Bowen yn manteisio i ergyd trod chwith yn gwyro heibio i Swartzer yn y gôl. A ryddhad i Callum. A mae yna gôl. Mae yna gôl yn y Met. A mae Jack Veal wedi sicrhau, dwi'n meddwl, 3 phwynt i Met Caerdydd. Met Caerdydd 2, Pen y Bont 1 yn y ras am y bencampwriaeth. Gôl hwyr dramatic. Mae wedi gorffen yn 2-1 fan hyn. Pwynt cyntaf i Callum McKenzie. Ewn i lawr at Dylan Ebenezer. Well, Callum, commentator, wrapping it up there, saying your first point as Newtown manager. Are you happy with the point? Are you gutted not to win? What are the feelings after that? Happy with the point in the end, given the last 15-20 minutes. But for the first hour, we've got to take our chances. The game should have been put to bed after 60 minutes. We should have been 4 or 5-1 up. Really wasteful. And then when you don't take your chances, they put a bit of pressure on. And, you know, the lads have had to dig in and get the draw in the end. But, yeah, I am disappointed with the draw. But good to end stop the rot, as you say, yeah. Yeah, so I'm trying to process it all, sorry. I bet, I can imagine it was one of those games. It was great for us to watch, but no, it was from your point of view, it must be a very different type of watch. It was far too stretched. We were unorganised in the last 20 minutes. You could see those scars from the first phase. As soon as they sort of got the first one, we became a little bit edgy.
as I said, the forward boys have created some good chances up there, and they've got to put them away, and the game's done. But yeah, after they got the equaliser, it was tough going. But as you say, we've stopped the rot. There's something to build on. You mentioned that before the game, the scars from the first phase. Could this point be a turning point for Newtown? Yeah, hopefully. It could be a springboard. You know, when we look back at the end of phase 2, we could look back on this as being a good point. But I'm disappointed because we were in a good position. We were dominating the game, and we've let them back in. Well, Callum, thanks for your time. We dragged you over. You can go and process it a bit more now. Thanks very much for your time. Brilliant. Thanks for your time. Yn y glaw fan hyn. Just i roi sgor i chi, bob beth sy'n digwydd. Wel, mae noson anhygol yn uwch gyngor Cymru. Beth yn y byd sydd wedi digwydd o ran Pen y Bont a Met Caerdydd? Bogi tîm go iawn. Met yw'r unig dîm dyw Pen y Bont ddim wedi ennill yn erbyn tymor yma. 2 gêm gyfartal yn y gyngor. Colli yn y cwpan, maen nhw wedi colli heno o 2 gol i 1. Mae ar ben, newyddion da'r seintiau newydd. Jack Field, 5 munud dros y 90, mae honna di hedfan mewn. Tipyn o stori o ran honna, tipyn o sioc hefyd. Ni cael mwy o ymateb fan hyn. Alex, hello. Thanks for joining. Okay? No problem. Very good. Where to start with that? What do you make of the result? You 2-0 down, finished as 2-2, so what are the emotions? Mixed. I think first half, credit Newtown. I thought they were brilliant. They come out the blocks and they deserved their lead, and we were lucky, to be fair, to go in at 2-1. But maybe it's what we needed. It was a kick in the backside, as I say, and it was a kick on from there then. I think tough start to the season. We've seen some character from this team recently. Is that what got you through tonight as well? Yeah, I think so. I think we've shown a lot of character, especially after the first 6 games. It was real tough. But to build on what we have over recent weeks and to come here and not lose was the aim. So, yeah, I think we'll be happy. And tomorrow. Going for it at the end as well. You're not a team to sit back and go for a point by the looks of it. No, we got too much talent. The youngsters are phenomenal. Luke Bowen up front, Tom Alters, Tyler Brockey's boys, they score goals, and we best when they are playing well, so we're not very good if you're just defending. I don't know if you've seen the other scores tonight. It's one of those crazy nights. The second phase, Met have beaten Pen y Bont, Barry are beating Aberystwyth. Already it feels like these last 10 games are going to be interesting, to say the least, in the league. Can you stay up, maybe? That's the question. Yeah, you'd like to think so. But it's all about the next game. We've got to perform next week, and then we deal with the rest when it comes. Brilliant. Well, we've enjoyed watching it. I don't know if you've enjoyed playing it. It's so a bit of both. Love a rest now, Alex. Thanks for your time, much, as usual. Brilliant to speak to you. Thanks very much. I'm trying to shake hands. We've got hands full here with umbrellas and microphones. And they're still congratulating here. Both teams still in high spirits after that draw. Mae wedi gorffen yn gyfartal gyda llaw. Wrth i fi gario mlaen i siarad Saesneg am rywbeth gyda chi. Gol di bod ar goeden y parc. Jack Thorne di cael gol i Aberystwyth. Aberystwyth 1, y Bari 2. Amser yn y gêm yna. Ni'n mynd i gael mwy o gyfaliadau yn y glaw. Fel un mae'r brig gyda llaw. Sean mae'r ethrol i Rhys Griffiths y Pen y Bont, byddwch chi'n tybio. Ar ôl colli yn Met Caerdydd o 2 gol i 1. Gol hwyr Jack Field. A nôl fan hyn, ni'n cael cwmni'r gol Geidwad Newydd. Ni'n ôl y gwylodion yna. Drenewydd yn gyfartal yn pwyntio gyda'r Flint erbyn hyn. A Llansawel allan ohoni Aberystwyth. Julian Schwarzer. Hello. Welcome to Newtown, first of all. What did you make of that? It was a pretty crazy game, wasn't it? We started off really well, as you can probably see, 2-0 up, and then, you know, it was a pretty great free kick from the opposition team, and then a really unlucky deflection, which means we lost out on 2 points, which is bitterly disappointing. And for the team, and obviously on a personal note for my debut, I really wish we could have secured the 3 points. But you know, we put it behind us, and I'm really confident we can get 9 wins, hopefully. Yeah, you're joining a team that's scrapping to stay in this league, but first half it didn't feel like that. What have you made of it? The early days for you in general? It was a cold, blustery evening. That's my first thought, but I really enjoyed it. The boys have been very welcoming, and I was pretty surprised. We went out flying. We shut out the blocks. It was just an unfortunate great goal, like I said, from the opposition, and then maybe we rested on our laurels a little bit. Didn't keep going at like an aggressive pace, I think, which kind of cost us in the end. And then, like I said, unlucky with the deflection, because I really believe we would have got the 3 points otherwise. Yeah, it's those fine margins as a goalkeeper, really I'm sure. We got to speak to your dad at half-time. It was great to speak to him. So he's been making notes, by the way. So I'm sure he has. I'm sure he has. What do you make of the league in general? I know it's early days, one game. What have you made of the league, the style of play? Is it as you expected?
Yeah, well, I've been away from the UK for a while. The last 2 years I've been in Asia, and this is proper UK football. This is how I remember: windy, cold, and then when it gets a bit tight near the end of the game, it's a lot of lofted balls over, and yeah, that's what I got to be ready for, and I will be ready for that. So I'm used to it. I've played a bit of non-league football in the UK, and no, I love it. I love it. It's very great excited to have you here. Thanks very much for your time. We'll see much more of you Thank over you the very next much. few weeks. Julian, thank you very much. Pleasure. Diolch yn fawr, as we say in Wales. Julian Schwartz gyda ni. Ni wedi siarad tad ar mab gyda'r ysbryd glân cyddiwedd y raglen o bosib. Cofiwch amdano ni fan hyn eich abwyntiau penwythnos nos lun am 10, eto nos Fawrth, a cyfan ar-lein gyda ni ar sgorio. Dim esgus i golli dim, a pen y bont i colli heno yn erbyn Met. Maen nhw'n cwrdd y whole ffordd di Sadwrn, felly am canlyniad yw honna. Cyfaliad arall, Andy Dyer joins us. Thanks for joining us, Andy. I don't know where to start with that. Are you happy, relieved, disappointed? What are the emotions? Annoyed, to be honest. Annoyed, okay. I didn't think of that one. I'm annoyed with the boys in terms of how loose we were, and to give the 2 goals away like that. You give yourself a mountain to climb. We nearly got there. We nearly climbed it, should we say, but ultimately fell a little bit short. But any point on the road's a good point. So we take it and we move on to next week. Yeah, it does feel like that in football. A point away from home, as you say, and to be 2-0 down. And to be still going for it at the end. You're not a team to sit back and look for the point, Andy. No, well, listen, I think it's fair to say there was only one team trying to win the game of football, but we have to give Newtown credit as well. They've had good opportunities tonight in the game, and so have we. So maybe we have to accept that a point is a fair result all round, but just disappointed that we haven't pinched it at the end and the way we've conceded our goals. We contributed to them tonight. There seems to be a spirit about your team. Is that going to be crucial in the next few weeks? I think it's been crucial all season. We've kept together, we've kept growing, and tonight I just feel that we've missed an opportunity tonight to keep going. But that's not going to bother the boys. We draw a line today, and we go again next week, and look forward to the challenge next week. You got a few old heads, obviously. Mr. Bowen leading the line, but these youngsters, they're great to watch. I got to say. They're brilliant, and as you say, with a blend of the strikers up there, or the older boys up there, and Bowes to get 75 minutes on the pitch tonight and get us the equaliser. He's critical to us. Andy, we'll let you go. It's been raining all day. Thanks for your time. Cheers. As usual. Cheers. See you soon. Thank you, guys. Wel, dyna ni, am noson, am ddechrau, i ail ran y tymor, cyffro o'r dechrau i'r diwedd, o'r brig i'r gwaelod. Ni'n mynd i ddilyn y cyfan fan hyn ar